Yɛn bia Gambɛl, Gambɛl gua ba luak lat Gambɛl. Dee kun naŋ wal kan diaal ba wal lat Gambɛl kɛ ba. Bia Gambɛl, Gambɛl kɛ yɛn. Malɛ, malɛ, malɛ mɛ gua, malɛ mɛ gua. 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 Malɛ, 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 malɛ. Yɛn jal bia, tom, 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 tom. Yɛn jal bia, wanɛ, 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 wanɛ. Yɛn jal bia, tom, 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 tom. Yɛn jal bia, wanɛ, wanɛ, wanɛ. Nyan, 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 nyan. Yam dun ti, yam dun bakal, yam dun baro, yam dun gawal, yam dun ti, yam dun bakal, yam dun baro, yam dun gawal. Ebilɛ wacha kai, ebilɛ wache, ebilɛ wacha kai, ebilɛ wache, ebilɛ wacha kai, kui ebilɛ wache, ebilɛ wacha kai, ebilɛ wache. Nyalawia, nyalawdal, nyalawia, nyalawdal, nyalawia, nyalawdal, nyalawia, nyalawdal. E gadal gol gol chuladal, e dole gol gol chuladal, e gadal gol gol chuladal, e dole gol gol chuladal, chuladal. E gadal gol gol chuladal, e dole gol gol chuladal, e gadal gol gol chuladal, e dole gol gol chuladal, chuladal. Malɛ, malɛ, malɛ mɛ gua, malɛ mɛ gua. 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 Malɛ, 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 malɛ. Yɛn jal bia, tom, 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 tom. Yɛn jal bia, wanɛ, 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 wanɛ. Yɛn jal bia, tom, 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 tom. Yɛn jal bia, wanɛ, wanɛ, wanɛ. Nyan, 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 nyan. Yam dun ti, yam dun bakal, yam dun baro, yam dun gawal, yam dun ti, yam dun bakal, yam dun baro, yam dun gawal. Ebilɛ wacha kai, ebilɛ wache, ebilɛ wacha kai, ebilɛ wache, ebilɛ wacha kai, kui ebilɛ wache, ebilɛ wacha kai, ebilɛ wache. Nyalawia, nyalawdal, nyalawia, nyalawdal, nyalawia, nyalawdal, nyalawia, nyalawdal. E gadal gol gol chuladal, e dole gol gol chuladal, e gadal gol gol chuladal, e dole gol gol chuladal, chuladal. E gadal gol gol chuladal, e dole gol gol chuladal, e gadal gol gol chuladal, e dole gol gol chuladal, chuladal. E gadal gol gol chuladal, e dole gol gol chuladal, e gadal gol gol chuladal, e dole gol gol chuladal, chuladal. E gadal gol gol chuladal, e dole gol gol chuladal, e gadal gol gol chuladal, e dole gol gol chuladal, chuladal. A yiëë, wun cin a last minute champion and special force be the winner in the world. Wände Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Kä dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kä lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jɛ. Ruac kɛnɛ ko̱r ci nɛy kɛ jakä nhiam gec bum. Mi bek kɛ ko̱r thilɛ ram dee rɔm kɛ tɛɛ. Mi bek kɛ ruac thilɛ ram dee lɛp kɛ kuat luaŋ ma ci tur wä pa̱a̱r kɛ waŋda. A wä lɔcdun kua jɛ ŋɛth bum gec mɛ cɛ dee mi dual mɛn cɛŋ. Da̱ŋ ba thiɔ̱k wut wun mi bum ci ley ŋa̱th mi latdi. Tata Captain War cikɛ nɛy jakä bum. Ko̱r ëë dunda dunda. Jɛn ŋak kɛ nɛy cual kɛ nɛy gɔw ni waŋ rööl. Ko̱r ëë tuɔ̱ŋ nɛy ni kuäkä kɛ duöl. Ci nɛy dual ɛ cäŋ mi ci nɛy göl ŋɛny tekɛ nɛy. Kal mi tuucdɛ kɛ kui̱dɛ nɛy töl. Mi guer ciëndan gar ci nɛy rɔ ti̱n. Wɛr kɛn ɛ cieŋ dɛɛr ci nɛy kɛ pa̱a̱r. Thilɛ mi nan mi ci nɛy ɛ lo̱k. Macdɛ wakɛ cɛ kɛn thok macdɛ cɛ leny. Gambela Special Force is the winner in the war like Paris Star. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jiɛɛk. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jiɛɛk. Ko̱r lɛ nɛy a ko̱r ci kɛ kuɔ kɔn kɛnɛ duac biɛn kɛ brain ɛn kuur. Gambela Special Force piny thiaŋ ce̱tkɛ luth rur. Kam kam ciöl mi di̱t Simon Ko̱r ŋa̱th kɛ buɔ̱m in tekɛ kɔn dual kɔn kɛ cɛɛr. Ram mi go̱r kɔn brain bɛ lɛt mac in kok ce̱tkɛ kɛɛr ŋa̱th ɛ jɛ ce̱tkɛ yaŋ mi duɔr. Ko̱r bumdɛ nɛ kɛ kulɛ pek di ba yɛk diɛŋ. Nhɔk ni ko̱r mi thia̱k thia̱k ce̱tkɛ min ilip kɛ jɛn kɔn ɛ la cɔl ji̱ hardware. The battlefield champion win during the war. Merinda wut ko̱r mi bum. Ucɛn Kuay kä ko̱r. Latin nyam wut ko̱r mi bum. Special Force. Luɔ̱k ni dee cik cuɔ. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jiɛɛk. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jiɛɛk. Guic ɛŋa, guic ɛ raan, guic ɛ mac kä dɔw, biɛl kɛ guic dɔŋ, kaŋ dɛm bil kɛ buɔ̱m, tämɛ nyan kɔn. Inɔ, General Guaŋ Kiir, riwath cäŋ kɛ buɔ̱m, tämɛ nyan kɔn. Cɛ ran i̱ baŋ, la̱tdɛ jɛ kä guicdɛ jɛ kä waŋ. Kuɛɛt lul, yɛn ɛ wɔw gat bɛl kɛ buɔ̱m, tämɛ nyan kɔn. A ŋɛth kɛ brain, ba gaak kɛ brain. Kɛ mi dom nhial tëë kɛ brain. Thot kak, kar ŋa mi dual, thilɛ ram mi dee mi dual i̱ dan, Gambela region, banɛ jɛ gaŋ kɛ dɔw. Pablos, kar ŋa mi dual, ji̱ kɔw nyɛ kar, thilɛ ram mi dee mi dual i̱ dan. Te lɔc ga̱a̱c, brain a wiɛ. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jiɛɛk. Kɔn dee Gambela, lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer, lo̱ŋ nɛy ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jiɛɛk. Ram mi dee yak nööŋ. Kɔn lo̱ŋ nɛy ram mi dee kuay kɛ gueer kä Gambela, lo̱ŋ nɛy ɛ lo̱ŋ ni jiɛɛk. GNK to the world. Blue Simon my name. Lion Superstar. My beautiful land, Gambela. My beautiful people. I'm into you more than anything. What we say? Gambela, Gambela. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. Well, I say, my beautiful Gambela. When I wakes up at morning, I used to go to swim in Baro River, full of mangoes and trees alongside of the river. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 We are five tribes, but no one know that we are five Tripoli. So this is big love we chose to one another. So let's keep the loving that way forever and ever. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 Langsa Production Zero. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources. Gambela is land of so much thing. I'm into you more than anything. The land full of natural resources like benzene and water, gold mine and wildlife. Gambela, Gambela, my beautiful Gambela. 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 We are five in tribe, but one in spirit. Let's keep the love in our beautiful land, Gambela. What is that? Tutla Music, Zayla Production Zero. Yeah. Mal mi gɔaa kɛ thiaŋ, ɛn Gai Mol kä Naath News Network. Cɛ nɛr yɛn diaal, yɛn diaal guic tɔni. Kä ram ci share bä, thank you, ku ci share. Dɔŋ ci bia show mbera the long tonight. Dɔŋ ba very brief, maybe 1 hour, kɛ more a little bit. Dɔŋ kɛ bä 2 hour. Kɛ kɛn dɔŋ te ŋäc kɔn, te liŋ kɔn kɛ rol Nuɛri kä Gambela, amɛn South Sudan, ruac kɛ wi̱i̱ da̱ŋ rɛw, Gambela issue ɛ nyɔk, South Sudan second. Kɛ kɛn diaal lat kɔn kä social media kɛ phone, te lat kɛ rodiɛn, rolan wi̱dan guami kä Africa. Ɛn walɛ ɛn thiani kɛ cäŋ 7 kä pay 6 mɛ. Ruac kɔn kɛ kui̱ Gambɛla kɛ nhiam, and then yɛ ban ruac kɛ kui̱ South Sudan kɛ nhiam kɛ second. Dee lar ɣöö ci lɔ tɛth yɛn diaal yɛn yɛ dɔ̱ŋ guic tɔ̱ni. Ram ci share bä, thank you ku ci share. Mi go̱o̱ri ben yɔ cä liŋ cä jɛ piɛn dɔɔn ku la tɛn la go̱o̱r ku dan bi riɛt yɔ. I know ŋot run waŋ kä Africa. Mi ci kɛɛr bä bi ci jek yɔ kɛ yɛn diaal bä kɛ tɔn kiɛ mi ci kɛɛr already. Gua loŋ yɛn kɛ kɛn ŋäc kɔn kɛ ti lat kɔn kɛ social media kɛ gua bɛr mi ci incident happen. Ba dhi report kɛ wee ca liŋ jɛ. Bi kɔmiɛn bɛ cuɔ̱ŋ kɛ tin diaal dɔ̱ŋ ci gol piny. Bakɛ lat kɛ thok nath kɛ bakɛ näk debate kɛ social media. And then bi mɛn moc dama moc kɔn riɛk kiɛ system moc kɔn riɛk, and then banɛ pay kɛ jɛ kɛ dup diaal a pay kɛ kɔn kɛ jɛ kɛ social media. Mɛ nhiam kɛ kui̱ Gambɛla, Ethiopia. Ci mɛ ŋäc kɔn ɛ Gambɛla, ti Nuɛri thi̱n, ti Anyuak thi̱n, kɛ do̱r kɔ̱kiɛn ti tiɛni ti kɛ at least five tribe ti cieŋ thi̱n la ji̱ lɛn kɛ ti ca. Okay. So Gambɛla ci kɔn ŋa̱c ni kɛ long, long time ca gua̱a̱th mi ti kɛ la di insecurity mi ci mi lia̱a̱ ni ciaŋ a very simple ku bi raan lul la mal tuɔɔk ɛ bi wä ba na nɛk. Kä ni nak naath cikɛ ni diaal kä state ti nak naath ti la naath ambush ba na luc. Nɛ mi la tuɔɔk kä bɛr all the time kä jɛn culture in ɛn moc Gambɛla kɛ insecurity kɛ gua̱a̱th bɛr. Bi na yiëth ba lɛ kap cuɔ̱ŋ, bi na lɛ tekɛ mal, bi na loc, bikɛ loc thi̱n nyɔk, bikɛ na nyɔk näk. Kɛ jɛn kɛn a plan, kɛn a plan wä bikɛ Nuɛri näk, and then yop na loc ko̱r yop, and then bi puɔ̱ny ko̱r kɛn lɛ go̱r kɔn näk kɛn a kum näk kɛn a ci rɛl kä ko̱r bi yiëth kɛn a. So bi puɔ̱ny ko̱r bɛ cu pak pɔ ci kɛn bi luɔ̱ŋ. And then bi ko̱r in luc ko̱r luɔc Nuɛri, in wec kɛn la thi̱n bi Nuɛri luc. Luc ci kɛn Nuɛri luc kɛ run yi ŋuan, thilɛ progress mi lɛt kɛn kɛ kui̱ ko̱r luc kɛn a. Wä ni Nuɛri kɛ ben kɛn wa jɔc kɛn kɛ nyɔk kɛ wä kɛ jak jak. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ci kɔn diaal ben kä 21st century, ala ɣöö ɛn community dee tekɛ change kɛ way la lat kɛ ŋuak kɛ system mi cɔal government ɛn wec ci incident tuɔɔk thi̱n. La guɔ̱ɔ̱r kɛ nuŋuɔt ku a jɛn wee na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A cäŋ ɛ wec mi thil good establishment government mi gɔaa. Well, la guɔ̱ɔ̱r kɛ system until the system bɛ rɔ change ku ti diaal change kɛ tet, uk duɔk gɔaa lat jɛ kɛ tet, uk duɔk bɛ jiɛk, but at the same time lat jɛ kɛ tet. So kɛ kui̱ Gambɛla insecurity, ci mi cä lat ni pan kɛ pan kɛ jɛ wän kɛ last week, kɛ ni kɛ kiɛn dɔ̱ŋ ci ruac kɛ kui̱dɛ bä kä social media. Ɛ wunɛ ni thil gua̱a̱r diɛn mi dee problem mɔ nyuɔth thi̱n ci na bi dɔc kɛ bap. Ci mi ŋäc kɔn diaal. Issue tëë kä Anyuak community. Ɛn ɣöö bi Gambɛla bi thil, bi tëë insecurity. Kɛ ni kɛ last week kiɛ so kiɛ more kiɛ in the future. Bɛ ŋuɔt bä bɛ tuɔɔk kä community ɛn ku that's their nature, their culture, their way of life. Ku mi kɛn kɛ raan näk la cie kɛn kɛ mi gɔaa la. Alo jɛn wun ni ba Nuɛri ba luc ko jɛn Korean ba luc ni na so luc bä ci kɔn go̱o̱r jɛn ku la kɔn ko̱r kap jɛ ban yieth ram ci kɔn luc. We don't like that kind of culture kiɛ culture an. Ca na luc kɛ nak ni di dit. Nak mɛn nak gaat. So di na di ran luc ko go̱o̱r ni puɔ̱ny ram di nak ni puɔ̱ny la ŋa̱c kiɛ ca ram ca näk kɛ biɛn kiɛn bi tɛk bä ŋa̱c ci na ɛn nak ko go̱o̱r ni puɔ̱ny ni bi. Yɛn wee la yieth na wi̱i̱ mɔ. Ɛn mɛn tin diaal kɛ rɔ Gambɛl ni ciaŋ, Gambɛl ci tekɛ insecure mi di loŋ, pay rɔ pal piny a little bit, but ci ŋot kɛ rɔ pal piny 100% perfect. Ŋot yath aloŋ, cu guic ni wut nɛ mi ci Mɛkɛl Kiɛ cɛ wec cɛ thiaŋ kɛ wut nɛ cɛ lɛ kɛ wee. Cɛ mi ni wut nɛ bi insecurity bɛ rɔ stop. It's all about kɛn bɛr kɛ nɛy ri kɛ terrorist. So bikɛ baŋ ni guam jäl kɛ Nuɛr kɛl kɛ Nuɛr ŋuan kɛ Nuɛr dhiec bi kɛn kɛ näk. So duec kɛn mac nyɔk ni ciaŋ kɛ naath duec mac mi ci kɛn a jek bi luk bi na duec mac. So jɛn culture in is ci kɛn jakä bi lɛ diɛn ko ba biɛŋ ni Nuɛr ba na nɛ. So ci kɛn lath ku nɛ ci kɛn kɛr ko ba kɛ joc go̱r kɛn bi kɛn in ŋuan bi kɛn nɛ kɛ Nuɛr jɛn kɛn a go̱r. Kɛ ɣöö ti diaal mi tëëkɛ mi ci na ŋɔŋ ni ciaŋ mi tëëkɛ mi na ŋɔŋ. La jam mɔ yɛ kɛ line. Tëë gua̱a̱p na cuɔ̱ŋ thi̱n ku nɛmɔ ca bi repeat. Kiɛ cɛ rɔɔd bi repeat. Kɔn community mi cɔal i̱ Nuɛr ca kɔn dee nyuɔn a thok duël mi tɔt mi ci ko̱ luɔ̱ŋ. Kui̱ kɛn leadership. Kui̱ kɛn ɛn ciaŋ. Ca na dee nyuɔn kɛn. Ci ta̱a̱ ɛ wal. State of nature dan yieth na thok duël kɛ thok duël kɛ ne kiɛ dor kɛ dor. Cɛ lɛ ŋuɔt 100% right now. Cɛŋ mi la na yieth ɔ ko̱r mi tɔt ci ko̱r ɛ wal. Ko̱r duŋ kɛn ko̱r ɛ wal bä. Derɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kä kɛ ku derɛ kɛ lead ku dee dhɔrin dee mac permanent kɛn gua̱a̱ cakɛ juɔc thi̱n a cikɛ dee luny thi̱n nyɔk. A jɛn the only way ɛn ŋäc kɛn kɛ jɛn way la tɛɛr kɛ ko̱r mi yieth yɛn kɛ nɛy ti terrorist. So cia bä tɛɛr ko̱r kä ruaat mi yieth yɛn kɛ kɛ. Bia ko̱r tɛɛr ku bi yɛn kɛ remove kä area ku yɛn ca moc kɛ riɛk thi̱n kɛn. Bakɛ tiɛ jɔk kä bakɛ purus bakɛ guɔ̱ɔ̱r until cikɛ rɛth ɛlɔ̱ŋ kɛn wun ni cakɛ riɛw dɔɔr. A jɛn the only way la tɛɛr kɛ ko̱r ni wal. Ni ko̱r pay tuɔɔkɛ mɛ te thi̱n ɛ ka lɛ ri kɛn ka. Alo ci kɛn dee min cak ŋa dee kɛn cak nuɔ̱ri di kä duɔ jɔɔcɛ la evidence ja thi̱n ŋa̱c kɛ yɛ mɛn federal government wun ni kɛ yɛn bɛ tuɔɔk yɛn ŋäc kɛn. Yɛn ŋuɛni diaal tin tekɛ Gambela ala Nuer community mi tekɛ Gambela Ethiopia. Nɛmɛ ɛ issue mi di̱i̱t, issue very simple. Ɛ simple, ɛ simple kä ram mi kui̱c bär, but ram mi ŋäc bär ci something mi simple. Ba kɛp ala serious kä ba action ba use against this community. Cɔl Anyuak. Thilɛ wee rɛ diɛn. Ala mɛ kɛl kiɛ thil mɛ luɔ̱ŋ alɛni. Bɛ gui̱ni ram mi tekɛ mac bɛ ra näk kiɛ bɛ bikɛ yieth naath. So ni kɔn tin ni kɛ bɛr thilɛ kɛ luɔt kɛn buny tɔn. Cikɛ ni di com kui̱ kɛ nɔ, they don't know how to govern. Ko la go̱r ni puɔ̱ny ram dɔ̱ŋ ci na näk ca bap ni yɛ wun ni ba yuan mac. Dee duɔ investigate ɛŋu tuɔɔk kɛ ko̱r, tuɔɔk ŋa ko̱r. Ko̱r mi ca jul mi na jul nyuur ko̱r nɛn ɛn wi̱c ɛn tëëkɛ court. Mi tëëkɛ government ɛn ni Gambela tëëkɛ court. And then di nɛy di guic kɛ dɔ̱ŋ ci na ci ko̱r tok dee kɛ kɛp dee kɛ yiɛn. And then dee luk kɛ wee la luɔk kɛ luk kun nɛ kä tuɔɔk ko̱r tuɔɔk kɛ di. Dee bɛr kuën dee nuɛri kuën. And then yɔn ko ŋa̱c kɛ kac kɛn thuɔk. Nɛmɛ guɔmɛ ji̱ la rik la problem ba solve, problem thuɔk. But ko ŋäc kɔn ta Africa. Ca guɔ̱ɔ̱r min ca gɔr. Ala guɔ̱ɔ̱r kɛ ni ram mi te nhiam mi te kä tɔp jɛn ba jɛn mi lɛt ci ŋuɔ̱t dɔ kɛ jɛn the kuäär. Ŋuɔ̱t ca kual gɔr piny ci na lɛt kɛ jɛ lɛ na kɛ wut ne ti kɛ power min ci lar jɛn ba guɔ̱ɔ̱r. Ala ram mi jɛn te kä power ba cok guur mi te kä constitution. Ala go̱o̱r ni kuɛk pɛŋ ni dial ko ni ba guɔ̱ɔ̱r min cɛ lar. That's the problem lɛn moc na rik ni ŋuan ka Africa. To the point kɛ Anyuak community ba repeat all the time until we can understand ku mi cit kɛn right guar yɛ thuɔk bi ben action ku ben a yith kɛ. Kama the same federal government kɛ Ethiopia bɛ ŋuaŋ ben na allow for sure. Kun mɛ cɛ na ŋɔŋ copɛ kɛ kä thil mi lɛl kɛ any administration kä Ethiopia during Meles ben kɛ ni kɛ kiɛn before Meles. Thil rɛp change mɛ kɛ na lɛt. Thil mi gɔaa mi lat kɛ gɔaa mi dee kɛn ku understand ku nɛ mɛ ɛ duer. Ku ci kɛn go̱o̱r ku kɛn go̱o̱r mi te wi̱i̱diɛn ci kɛn mɛ ca lath kä ŋuɔ̱t. Ci kɛn a guur ŋuɔ̱t de kɛn ni mi kɛn tekɛ power jɛ la ŋuɔ̱t de bɛ yɛn ba youth kä Gambela kɛ kä Ethiopia. So ti tɔkɛn diaal kɛn ŋäc kɔn kä Anyuak. War against the terrorists in Gambela and South Sudan. Jɛn topic cia nɛn ɔ. Kɛ ruac kɔn kɛ Gambela Kenya, bɛ time spent a little bit. Ɛn mɛ bɛ la yɛn ŋuɛni diaal tin tekɛ Gambela. Tin ci nɛ mɛ la duŋ bɛr cɛ yɛ ŋɔŋ. Cɛ yɛ ŋɔŋ ku thilɛ perfect government mi tekɛ Ethiopia mi lɛ rɛ bum. Thilɛ jɛ. Kɛnɛ diaal kɔn kɛ la̱a̱t ku nɛ mi ci la du jek bi gui̱ni la du ci kɛɛr ku tëk rik ti tuɔɔk kɛn wut nɛ bi duɔk guic kɛ duer bi wä gak. They don't talk like that. Ku mi ci ruac la ci ba yi woc bi dual ku bi la ti mi gua jek yi ŋuan thin bi lose ku ci thuɔk. Ku ci thuɔk ku ci bi ruac ci gur bi thuɔk la. Ni ci thuɔk pat ci gur bi ruac ku jin ba yi woc gua la du. Jin pier dual nak jɛ ka Africa. Ku pier ku ba remove mi wanɛ mɛ wala. Ni puɔ̱ny kua̱r ci appointed mi duɔ̱ɔ̱r mi dui̱rɛ duɔ̱ɔ̱r kä ŋuɔ̱t ku ci cäŋ ci appointed cɛ yi dee cu woc kun ne ji̱n ci woc kun ne ciɛ gak. La ran woc kɛ duer cɛ ran woc ku ci ran gak. So let the government ɛ duŋ ne diaal tham own. Ca own a prime minister, and the next prime minister cɛ bä own, or the president of the country cɛ own. So ɛ lät nɛni diaal, Lat la ja ɣöön ram mi ŋäc lat. Min kula jɛny lät kɛ ɣöö ca mal woc. So nɛ kɔn kä Gambɛl cikɛ tekɛ fear mi di̱i̱t jɛn kul guic ri ni ŋuan cikɛ tuɔɔk ti jɔɔc a tɛny kɛ ɣöö kɛ dueer bär. Ba thil ram mi ku nɛmɔ kap nhial a bum a la ɣöö nɛmɛ bi cup kä federal kä bi waŋ bär bɛ kɛ nyuɔth yɛn kɛ yɛn problem kä state of Gambɛla. Kɛ liɛl a ko̱r tuɔɔk tɔn i̱ yio̱w mi ca wä trɛɛr a ko̱r i̱ yio̱w cia ko̱r bi luɔ̱ŋ. Bia cu riŋ rurup wi̱i̱ yɛn kä federal government ko ba yɛ bi luɔ̱k. Ko lät yɛn ku nɛnɛ go̱o̱r yɛn ɣöö Nuäär kɛnɛ federal government bikɛ tekɛ issue a la kɛn. And then dee Nuäär cu näk in big number jɛn what you are planning every 5 year kiɛ every time. Tɔ̱tɔ̱ kɔn diaal kɛ kɛn ŋäc kɔn kɛ. Na mi ti yɛn kɛ kilil. Ɛ lɛ di, whether kua ji̱ kuany a prime minister, whether a ji̱n governor, whether a ji̱n minister of something. La wä lɛ di kɛ kui̱ nɛn tekɛ state tin cuc tin ba näk ɛn criminal South Sudan. Alo tin bek South Sudan. Ala Murlen bikɛ na bi näk ni Ethiopia. Ala dun yɛn ɛ lɛ di kilil. Ko wec mi tekɛ insecurity kɛ yɛ lɔŋ mɛkɛ. Ɛŋu dee diɛn, ɛŋu gui yɛn ɛmɛ la moc na insecurity? Kɛ kui̱ ko̱r nɛ, there is no enough la ti dee na protect, and then la you ba request kɛ budget, kɛ state budget. Mi cɛ beyond state budget, and then mi na federal level go ne look kui̱ kɛ nɛ mɛ ko̱r ba la. Ba na recruit, ba jiɛl, ba kɛ tɛth, ba police, ba kɛ rep, all those. But department in dial yɛn government in kula lɛ kɛ kui̱ ko̱r nɛ mi rep tuɔɔk dee wec. La ka rep kɛ ku ba yu ba ka thiec ni lɛt kä parliament ba yu ni ŋa federal government. Yɛn di kilil jɛ la dun mi thil state mi thil fund dɔŋ. Bia lim kä federal government ku ba moc kɛ tin guic kɛn wun ni state tek la di issue. Ti diaal la di kɛ tet ku big happen. Ti thil mi la hope mi diɛw kɛ ba lɛt just ba dɔŋ ba ben for just ba ben ba. Thil mi ba ba. Anything lat jɛ. Ala lat jɛ kɛ tet ku ba kula happen. So kä nɛ kɔn in tekɛ, yɛn nɛ kɔn in tekɛ Gambɛla tin lɛ di kilil. So tin kɛ yat mi di̱i̱t kɛ ciaŋ cuc kɛ Nuɛɛri mɔ ku. Ala ni̱n Nuɛɛri ciɛn guic. Cuɔ cuc kɛ naath ciɛn guic. I don't think jɛl yɛn bɛ na guic. Riwdun cɛ jɛl. Duŋ pi̱i̱ni number one kä Gambɛl min moc na kɛ rik min cuc kɛ Nuɛɛri. Pi̱l la gak gak. Electricity la ma la gak. I karab jɛ liw bɛ teni kɛ 4 hour, maybe one day. Why? Why? Ti diaal kɛn moc na ko̱ri. Ko state mi tëëkɛ la̱a̱t kɛ ti lɛ di kilil, and then bikɛ guɔ̱ɔ̱n di constitution kɛ state amɛn federal. Ba ram mi dueer duɔ̱ɔ̱r ba kɛp, ba luk, ba luk. Bi na cuɔ kɛ wɛl a lat ni ŋɔni. Dɔ̱tɔ̱ kɔn diaal ɛ failure kɛ yɛ yɛn ɛ diaal kɛ kilil. Yɛ la wur nɛ ci bi ja bɛr ja nyieth kɛ dup ti guur. Puɔ̱ny lat jɛ nɛ. Anyuak community kɛ terrorist community. Thil ruac mi dee kɛn liŋ a ba lat kɛ ruac kɛ kek na rodiɛn ba tam waste for no reason, ruac na kɛ ni ci ŋɔak liŋ. Ram mi ci duer bi admit. Ram mi ci na bi identified na kɛ na kɛ cieŋ a tuɔɔk a duɔɔr. Bɛ na jiök sorry. Bikɛ ni yɛ kɛn nɛk bi kɛn a col. Community mi cir kɛn ɔ mi ci na mi cɛ lɛt. You cannot waste time ku bi rɔn kɛ rɔn table bi ruac kɛ nɛ yinɛ itɔn. Guic yɛ dan bi guic nɛ wäŋ ni kɛ kɛ ruac ruac kɛ jɛ. Di yi thok guicdɛ, di yi thok ruacdɛ. And then you cannot waste time. Mɛn ti wi̱i̱dɛ, mɛn ti lɔcdɛ, jɛn bi yuuth. Ko terrorist la yuuth, terrorist la liŋ ni ko̱r, ca liŋ ni ruac. La liŋ ni ko̱r, ca liŋ ni ruac. Thilɛ kɛ liŋ ko̱r ba duɔlat kɛ ruac ko̱r nɛ bi kɛn dueriɛn bi kɛn ŋa̱c ko̱r ci kɛn duer admit ni mɛ dueriɛn. Bikɛ blame ni victim community all the time. All the time. So tɔtɔ kɔn diaal ci ni ŋuan ci kɛn tɛ experience kɛ ciandiɛn. Ci kɔn thiek kɛ, ci kɔn pieth kɛ lɛ kɛ. Ni gaat kɛ kɔn ric diaal kui̱diɛn kɛ kui̱dan. Ta̱a̱ duel gɔrɛ kɛ kɛɛl. We knew them, ŋäc kɛn kɔn. Ku ŋäc kɛn kɔn, ŋäc kɔn kɛ. And then mi lɛ na, mi lɛ diɛn kä parliament kɛ Gambela. Bi yɛn cuŋ ŋäc wä diɛl yɛn kɛ nɛy ti ŋäc yɛn culture yɛn. So yɛn gaat diaal ti lɛ ti kilil. Tëëk yɛn kɛ dueer ti ŋuan ku ciɛn strong enough ba ran nɛn bi ruac gɔaa kä television kiɛ bɛ duɔɔk gɔr kiɛ bi ruac ba liŋ ŋak ki ruac nɛnɛ. So ran liŋ i̱ ko ci dueer kɛnɛ cuɔ̱ŋ ci kɛ da̱a̱. Bɛ ram mi yuɔk colleague mi dui̱r dueer ciɛ bi päl ko yuɔk colleague bi jiök ni mɛ dueer kä ji̱. Kɛn a nyuaŋ ni mi ci kɛ nɛɛk yɛn a näk. Nɛ mɔ ni la ma la tek ɣöö nɛ ba system kɔn establish kiɛ ba system ba stop kiɛ ba duɔ investigate. Kɛ lil bi ji̱ kɛ bikɛ nyuur kɛ lɔw ma käri ku wi̱cɛ tek ko̱r yiëë dhanɛ kɛ dɔ̱ŋ tɔn Gambɛl. Bia nyuur yɛn lɔw ma käri kä kɛ lil. Bia min la riɛk bia jɛ ŋa̱c. Mi tin kɛ police ni kiɛ bia use National Army kɛ gua̱th incident ɛ tuɔk thin. Bia National Army bia use. So ba duɔ ba investigate. Ca ba pɛli ba wun nɛ ci ko̱r or stop. Kɛ wun ci federal government cɛ stop. No. Ba investigate of the root cause of the conflict kɛ state. Ɛŋu tuɔk ma tuɔk ŋa. And then gua̱th ma mi ca gua̱n duɔr ca identify whether Nuɛr kiɛ Anyuak. So la kɔn ti jɔk ba kɛp ba yiɛn. So min dual kɛ na wu ca ibi yiɛn. Min dual kɛ duɔr ku ca ibi yiɛn. A jɛn the nature of government itself. A jɛn government nɔmɔ. Mi dual na kɛ duɔr ku ca ibi yiɛn mi ti kɔn whether ci go̱r bi gɛr kɛ rɛ lai bi rɛt. Kɛnɛ thurbil mi ci kɛ mi gɛr wär bi thurbil ci lai dɛ wäŋ a ci kɛ bi lɛp. Bi gɛr muth. Kiɛ bi riŋ speed mi di̱i̱t kɛ guɔth mi ca gɔr 35 mile bi riŋ kɛ 50. Ŋi̱i̱c ji̱ ci dee lat ku ba yimɛ kɛ ticket. So duali ku tëëkɛ mi bi jek yom mi ci lɛl. That is the government. Mi tëëkɛ mi dual kɛ na yɛn government. Ku government thilɛ pɛlɛ kɛ bi duɔr dui̱r. Ku mi ca jɛ pɛlɛ kɛ how kɛnɛ diaal bakɛ pɛlɛ kɛ di. So government thilɛ pɛlɛ kɛ. So mi dual kɛ na ma la dee jɛ mi dual kɛ na cualɛ government. So kä Gambɛla ŋi̱i̱c kɔn tin bɛr wi̱i̱ kɔam right now. Kä mi tëëkɛ wi̱i̱ kɔam kɔn bɛr ni ciaŋ jɛn wä ba nuɔr näk. Bikɛ min go̱o̱l lɔcdiɛn kɛn a la̱t kɛ power tek raandiɛn. And then bikɛ lät kun enemy yi tuɔɔk kä ca kä tuɔɔk kɛn. Bi kɛn blame kä kɔn Nuɛri. Thɛrɛm ku kɛ confront ni kä ŋa̱t kɛ office kɛn ɛ dak dak. Ram ɛ ku confront mɛ dan mɛ ci kɛ luaak pal. Kɛ luaak buɔ̱m pal. Jɛn ɛ cɛ confront ɛlɔ̱ŋ. Jɛn ɛ naŋ ɛ wä ba jɛn ɛ ka jɛn ɛ nyuth ɛ ba jɛn ɛ naŋ ɛ wä ba ka kɛ buc. Ku tëëk mi lo̱k kä federal kä tëëk mi lo̱k kä state. Cɛ lo̱ŋ duɔ federal lo̱ŋ lo̱k duɔ state lo̱ŋ. Federal tëë thi̱n number 2. Kä luaak la ka gaak la ko̱r ɛ youth ɛ jɛn ɛ go̱o̱r bar. Bi mac di bi kaar ti kɛ lil. Ba ci ba ji̱ attack kɛn bi kɛ yuan mac. Mëë dan mi ci gaak ɛ luaak mëë dan. Ci kɛn ɛ ŋa̱c. So mi kɛ luak la ben luny jɔk tëëdi. Ni warɛga pay kɛn gɔ̱r kɛn kɛ luak a kiöth kɛ GLF. Gambela Liberation Front. Thimɛ naŋ thin. Ɛ movement mi ci ben wi̱c ɛ peace and government. Thilɛ issue and anything mi dee ku bɛr ku provide reason jɛ nɛ. Ku duɔm ku ya ku ran accuse. Ti kɛ evidence to back up your claim. GLF duŋ kɛ luak buɔ̱m pal. Thilɛ nothing to do with nyiŋ issue nyiŋ Gambɛla. Te tɔk lɛt kɛ bɛr. And then bi kɛn dueeri bi kɛn kul kɛ luak buɔ̱m pal ku dual kɛ luak ku ŋäc kɛ luak kɛ luny kɛ Ethiopia. They ci kɛn expect mi ran kɛ luak ku luny jɔk kɛn group de. Gambela Liberation Front thilɛ mi naŋ a thin kɛ nyiŋ Gambɛla lɛt kɛ bɛr. Te tɔk lɛt kɛ bɛr. Ɛ dual ku kɛ luak kɛ ben ca kɛn jɛ tekɛ peace tha̱a̱ny kɛn federal government. Oh, maybe ba ŋäth ni jɛ all this. Yes. Min lɛt di. Ɛlan mi gua. Why not cɛ ŋäth Ethiopia wec nɛni diaal. Cɛ mi ni ji̱n prime minister ku ni la di mi ci gua ca yɛ bi gak. La raan a gak kɛ. Ba yuk ni mɛ ɛ wrong, Mister Prime Minister ni mɛ duer. We cannot do that. La duɔ ba rɛ jak. No. Bɛlɛ biɛt bɛlɛ guic. Kuɛ la ja gak kɛ luak kiɛ gak jɛn kuɛ la tɛr yɛ rabol. Cɛ rɔ mat kɛ TPLF kɛ nɛ yukiɛn. Tɛ mɛn rom ni kɛn tɛ against the system. And then mi peace deal ben ci luny jɔk on dia. So ci luny jɔk. So yɛn bär tuk yɛn kol kɛ kui̱ kɛ luaak kol dual yɛn kɛ luaak kui̱ yɛn kɛ luaak dɔ̱ŋ bɛ power ba kam power kä Ethiopia kä Gambela. Mi kɛn happen. A jɛn tuk yɛn kol kɛ jam. I̱ kɛ luaak yɛn ma lɛl. Thilɛ evidence mi dee lar kɛ luaak yɛn dual lat. Where are the evidence tin kui̱ yɛn kɛ luaak yɛn dual lɛl? Ram mi pay ben fan tha̱a̱ny ni peace deal kɛ federal government dual lɛl. Yɛn Anyuak criminal. La wä lɛ dinɛ kɛ luak buɔ̱m pal phobia kä Gambela. A yɛn kulɛ biɛt kɛ yɛm kun ci yɛn go̱o̱r nɛ bia dee mi admit bia ko̱r kulɛ wä tok Nuɛr kulɛ ben kɛ ko̱r ba yɛ joc. Ɛ iŋu ŋu ca nɛ joc Nuɛr South Sudan maybe ikɛ ca kɛ luak buɔ̱m pal. That has nothing to do with kɛ luak buɔ̱m pal. Ɛ issue mi lät yɛn bɛ rɛ duŋ dun. Mi cia explain nɛ bɔ lɔc na kɛ ruac. Ku cia di mi explain, ku thilɛ terrorist la duɔ̱ɔ̱p explain. Any terrorist la lat ni mɛn gɔaa kɛ jɛ all the time, cɛ duel cɛ admit. That is the nature of Anyuak. So let me do this something here. Nɛmɔ a jɛ nature of Anyuak. So kɛ dualiɛn kɛ ɣöö ram mi gɔaa dee dual lat. Kɛ lo̱kdiɛn kɛ Nuer community mi ci kɛn mi Nuer wi̱i̱ kuɔm bi Gambɛla bɛ ti cuɔ̱ŋ bi nɛy diaal bikɛ pa̱a̱r. Amäni kɛn mɛ bikɛ lät ti gɔɔ bikɛn kɛ jek big position mi Nuer ɛ governor. Bi wi̱c tekɛ peace. Bi na jal kɛ wɛɛr kɛnɛ cäŋ dee thilɛ diɛɛr. But cäŋ kɛl ci bar wi̱i̱ kuɔm. Mi ci bar wi̱i̱ kuɔm. Ci kɛn ɛ plan lɔ ŋi̱c kɛn ci kɛn kɔm kan ci kɛn ɛ plan ko ba näk ni Nuɛri ci kɔn go̱r kɛn Nuɛri ci kɔn lɛ di ŋuan ci kɔn bi kam kɛ. Lɛ dit banɛ kɛ kan. Under their leadership right now, lɛ diaal tekɛ kɛ finance, all security sector kɛn diaal tekɛ kɛ lɛ big position tekɛ kɛ. Ɛ jɛn power government ku kɛn lɛ use duŋ state kɛ kualɛ use. Ku kɛn power abuse. Use kɛn against the Nuɛri. Kɛ just ko hatred, ko tekɛ kɛ hatred kɛ Nuɛr. Kä tini kɛn kɛ big position. Kä ram mi dee wä ka̱c raar kiɛ näk naath dee ka Nuɛri mi ca kɛ dhɔŋ all those position ci kɛn governor naŋ, finance yɛn naŋ, ca security naŋ, other department ni dit cia kɛ naŋ. Dee ni ŋuɔ̱ni Nuɛri dee kɛ ka̱c raar, dee kɛ gaak, kɛ wä lɛ diaal dee kam bɛr. Ɛŋu lɛ yɛn naath ɛ näk kɔ kä teni yɛn kɛ lät diaal kä teni yɛn wi̱i̱ kɔam. Go̱o̱r yɛn ŋu? Yɛn bɛr. Go̱o̱r yɛn ŋu? Te yɛn wi̱i̱ kɔam lät diaal tekɛ yɛ. Ŋuɔ̱t ɛ näk yɛn Nuɛri. So ɛn ma thiec bɛ dɛrɛ kä White House. Te Gambɛl ki la Nuɛri ka Nuɛri lɛ ri kilil. Nɛmɛ gaar dee moc kɛ guut, duŋ bä dee moc kɛ guut. Ci duɔ̱ɔ̱r cɛ rɔ dee repeat the very generation. Tin di kɛn lät kɔn jiɛkɛ ba thämi gɔaa mi kɔn a lät kɛ kiɛ thämi jiɛk kɔn a lät kɛ. Thilɛ mi jiɛk mi ji̱ kɔn mi lät kɛ kɛn lät ni kɔn kä ti jiɛk kä leadership diɛn. Amɛn leadership dan mi ruac kɛ wec ɛn wä ba kɔn nɛ kɛ kɛn ba kɔn guany. Mi cikɛ ben wi̱i̱ kɔam bi kɛn tuk ni kɛ day one. Ɛn wä ba Nuɛri gɛŋ ba lɛ diaal ba kɛ kan kɛ kɔn ci kɔn Nuɛri go̱thin kɛ lɛt kɔn nɛmɛ kumɛ dan. Ko yɛn wi̱diɛn tɔt kɛn a pekɛ cɛk. Ci kɛn de how big is Ethiopia ci kɛn guic kɛn ni Gambɛla la wä mi kɛ lat kan lɛ ŋɔ lat Anyuak Gambɛla duŋ Anyuak. So nɛmɛ real issue, nɛmɛ real war. Go̱o̱r gaat ti bi bɛr confront käp kɛ lil ti bi lat ba lat pɛlɔl. The fundamental problem kä Gambɛla kɛ Anyuak community. Ti kɛ nak nɛ tɔn teni kɛn wi̱i̱ leadership. All look at the big position teni kɛn thin. Kɛn käp nɛ ko̱o̱t tɔni. Tɛ tɔŋ diɛ la lat kɛ federal government. Kä ba lat kɛ bɛr wur nɛ kɛ ba lat kɛ real kɛ language in go̱r kɛ. A jɛn bi kɛn liɛŋ. Yɛn mi ku yɛn ti gal ti yɛn kam ni bɛr kɛn kam dun kɛ bɛr. La wä ti kɛ ni dee la wä say kɛ bɛr ni yi di criminal wä na say kɛ kɛ. Nɛmɛ wrong. Ɛn ni mɛ lat bɛr kɛ liw kɛ likɛ ra gak ci mɛn a la ni ciaŋ. Ci bar rɔɔdɛ gak ci bar diɛn gak. Bɛ ben mi jiɛɛk bɛ thop puɔn ni jɛ bɛ lan jɛ nɛmɛ mi gɔaa cɛ jiɛɛk. Kä guiy jɛ kä ŋɛɛ jɛ mi jiɛɛk. Yɛn ka Nuɛri lɛ di kɛ lil in diaal ku yɛn nyier rɔɔdun kɔŋ na tɔ. Kɛ wut ni ca i̱ bi woc lɛt guici jɛ duer ci biɛt biɛt di ciɛ kɛn ɛ liŋ kä guici jɛ kä ciɛ liŋ already. Kɛ lɛt di ni kɛ lɛt nɛɛni diaal dee i̱ woc lɛt di lu luny jɔk kɛ rap di diɛn bi wi̱i̱ kɔam. Lɛt kɛ cikɛ permanent kä nɛɛni cikɛ kan kɛ temporary thing. Bi raan bɛ nɛy di ben bikɛ ruec bikɛ jiɛɛn. So cikɛ thuk ni generation. Thil gua̱p bikɛ thi̱n kɛ lɛt state kä lɛt nɛɛni diaal. Lät kɛn a go̱o̱r gat mi bi nɛy diaal pa̱a̱r kä state. Bɛ budget bɛ ba la̱th. Cɛ corruption cɛ bi la̱th. Bɛ tin guicɛ dee la̱th kɛ during administration dɛ bɛ kɛ la̱th. Kɛ wul tekɛ kɛn. Kɛ ji̱n ti kɛ lat kumɛ kuni nɛ bi dhil tekɛ kɛn. Ti kɛ lat kumɛ kuni bi dhil tekɛ kɛn. Ci wä kuni buuri bi nɛ tëë mi wi̱i̱ jek thi̱n. Kua ilɛ pɛy ku lɛ dee mi gɔaa. Mɛ bi tha̱a̱ŋ nath wä kɛ kuni jäli ba thil i̱ duɔ̱ɔ̱r. Bi yio̱o̱k kulɛ wä jek ku lat jek. And then lat ɔ mi ca kam ji̱. Cäŋ guic ji̱ duer. Kiɛ mi nɛ kiɛ mo̱o̱ri. Ci bi ruac bum kɛ lɛ bul la ran a pɛk jɛ kɛ ruac kɛ jɛ gɔaa. Thilɛ jɛ. So tɔ̱tɔ̱ ni kɛn diaal kɛ kɛn a tuɔɔk society mi thil nɛy ti guic kɛ kui̱ ko̱o̱n nɛ kɛ kui̱ nath ti guic kɛ nath ti cuc kɛ nath ti cuc fiini kä kɔn. Kä Nuer zone, Nuer area kä Gambel. Duŋ fiini, electricity, kɛ ro̱o̱ni, kɛ duel wal. Public transportation ti kui̱ bɛ riwdiɛn diaal. Where in the world community criminal dee ti diaal dee la thi̱n? Kä mi riɛk tuɔɔk yɔ bikɛ näŋ na instead bikɛ na gaŋ kun mɛ area government. Mi ci riɛk tuɔɔk bi go̱r bi Nuɛr näk. Ko thilɛ kɛ sympathy at all. Lɔcdiɛn thilɛ mi, thilɛ dɛɛk mi jiɛk ɛn mi gɔaa. Lɔcdiɛn ɛ mi jiɛk all the time. Lɔcdiɛn ɛ mi jiɛk all the time. So issue Gambela ɛ Anyuak community. Tin cä ra luäk. But kɔn ka Nuɛri. Yɛn ni diaal lɛ ti kilil ka Nuɛri ti Ethiopia lɛ ti kilil. Ɛmɛ ɛ jɔk dun. Palɛ dɛɛŋni cia ri da̱a̱k kɛ kui̱ kɛ go̱o̱ri position kui̱c ɛmɛ. Ku cuɔ̱ŋ kɛ nɛy ti bi näk run. Ku mi cuɔ̱ŋ mi cuŋ kɛ ba. Ci ri kɛ ram mar kɛ thɔl. Thɔl mi di tɔ̱ kɛ jɛ kut dee tɔ̱ kɛ lɔŋ rɛpdu dee ji̱ cam. Dee ji̱ cam kɛ tɔ̱ jɛ kɛ lɔŋ rɛpdu dee ji̱ näk. Ram mar kɛ bar. Ram mar kɛ thɔl. Dee ilɛ kɛ ŋu. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r nhɔk ji̱ kun ni youth ji̱ kun nɔŋ ti ka gɛn your community kiɛ rat diɛn ti kɛ politician mi ti mi Nuɛr. Bɛ Nuɛr kulɛ wala jɔɔdɛ bɛ kulɛ youth against your brother ya rum la yɛ. Cɛ gɔaa ni mɔ jiɛk. Ni mɔ kɛn diaal cuc kɛ gaat Nuɛri jɛn cuc kɛ Nuɛr majority kɛ Gambel ku thil nɛy lɛt kɛ kui̱ na. Ca bɛr ja bɛrɛ. Kɛ mi ca cuɔ̱ŋ kɛ la wä kui̱ support la wä thil ram ni wä kɛ bar. Ti diaal yi kɛn dee lat. Ti diaal yi kɛn dee lat. And he said, bɛ mi tëëkɛ ko̱r ni ciaŋ kɛ one tribe ni ciaŋ. Ba la federal direct attention wu the issue, the fundamental problem kä Gambela kä Anyuak community. Ni dee tekɛ wi̱i̱ kuam bi na nɛ bi governor randiɛn, they will kill people. Mi thil kɛ wi̱i̱ kuam ŋur nɛ kɛ na nɛ kɛn bɛ nɛ kɛ, I mean, nɛ kɛ Nuɛri nɛ kɛn kɔn islander. Okay. So na ŋäc kɛ nɛ diaal, ŋäc nɛ diaal. Yɛn nɛ diaal ɛ kɛ garɛ why bi yɛn tin kɛ ciaŋ jiɛk bia ciaŋ jiɛk mɔ. Car support cuc Nuɛri. Nothing mi la diɛn cäŋ kɛl guic ram ni politician dɛ. Cin la dɛ bi luth. Kun mɛ dɔŋ bä thuɔk. Cɛ gɔaa. So nɛ mɛ kä yɛn ni diaal kula White Army kä Gambel. Yɛn ji̱ ko̱o̱r tin ti ko̱o̱r ŋuɔ ko̱o̱r ciaŋ ŋuaŋ ciaŋ bär. Min bia la lät ɛ jɔc ɛ teny. Min bia la lät. Ɛn ko̱r mɛ mi wee rɔɔd stop. A ca lar yɔ jɛ Makal kiɛ a jɛ ben kä Gambel nɛ jɛ ben kam nath no. Bia ɛn kuäär yɛn kiɛ federal government ba gɔr warɛga wun nɛ. Issue insecurity of Gambel ba come to an end. Go̱r ba political solution cɛ rɔ bi defeat. Kä the real issue ba lar federal government, the fundamental problem, the problem of Gambela kä Anyuak community. Bia ŋa̱c mi ɛn mi cakɛ moc kɛ leadership jɛn wä bi na yieth any time, no matter what. Mi wa mi leadership mo jɛn kɛ a ko̱r mi ca ran lath wi̱i̱ kɔam bi na dhil yieth ko bi kɛn bin car ti nak na. Ca ci kɛn bi car development ko state wec nɛni diaal. Bikɛ bi car wä Nuɛri kɛ ji̱ thɔɔth ci kɛ ji̱ kɛ Nuɛri kɛ refugee. Mɛni citizen ti dapɛ kä Gambel. Ɛ ŋäc bɛr kɛ ŋak mɔ dapɛ Gambel. Ɛ ben guan dɔɔndɛ dapɛ nɛ Gambel. Nɛ mɛ bi loŋ yɛn. Federal government bi na rɛk bi rɛk jɛ. Ba investigation ba kɛ raw ca nɛ kɔ nɛ ca nɛ kap kor kä diɔk kɛ kɔ ŋua nɛ kɛn. Nɛy tëë ci jiɛɛn kä Gambɛl tëë liyuni tëë dee mɛ ciɛn dee kä thol kɛn lo̱k. Plus nɛy lät kɛn national security. Cikɛ jiɛɛn, cikɛ wä dhorikiɛn. Cikɛ ni Gambɛl nikiɛn. Cikɛ tekɛ downtown Gambɛl. So kɛn nɛy tɔ̱ ni kɛn the root cause of the conflict. Kɛ wun nɛ cikɛ ko̱r kap ni puɔ̱ny Gambɛl kä downtown. Kä ci na yiëth Tharfam, ci na yiëth somewhere. Kä bɛl da̱ŋ ŋuan kä kɔn cakɛ a tɛkɛn. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal go̱o̱r ba lar federal government a gua ku ca ba lar i̱ wun nɛ ka ba ko̱r cuɔ̱ŋ bɛ ben kɛ dec. No, ci nyɛn solution. Ci solution. Ku bi how long they gonna stay kam ni nath. Kua ŋi̱i̱c la dec ni Ethiopia ku bi cuɔ̱ŋ kam ni nath. Wec mi tëëkɛ government ni ciaŋ state mi tëëkɛ government. Ɛ duŋ court kɛ police. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal bakɛ investigation bakɛ carry out. Ba ni diaal moc na riɛk bakɛ jɛ. Ku ŋa̱c kɛ ciöt kɛn bɛr nak na. Ka thi̱n ɛ Gambɛl thok gua̱c wä thi̱n. Wuni cua jɛ pɛl ba. Ku mëë ci Nuääri kiɛ na nɛk, ala Nuääri mëë cikɛ ben nɛk kɛ last 10 years. Tëë bar mi ca nɛk. Ca ben pɛny ni ɣɔk. Yɛn ni wec mɛ yɛn nɛk ran tɔn ɣɔk la ɣɔk kun ba pɛny. Without evidence min nyuuth ram mɛ ji̱ wec mɛ kɛ nɛk ran tɔn. Ca ɣɔk nyin ŋuan ca naŋ Nuääri. So ni mɛ cua jɛ pɛl kɛnɛ kɔn diaal ca nɛk kɛn diaal nɛk kɛ bɛr. Mɛn dɔ̱ŋ ŋuan dee ca nɛk bɛ ga guaŋ. Kɛ ko̱r ca ci na bi yiëth kä ŋa̱t kä Panyuak. Amɛni Makuac. Kɛ, I mean, Pul Dɛŋ. A bɛ Tharpam wä kä Yitɛŋ. Ni diaal ca nɛk, diaal ca nɛk kɛn diaal. Ba ciöt kɛn ba ka ŋa̱c kɛn nɛk kɛ bɛr kɛn diaal. Bi kɛn kɛ col kɛ ɣɔk. Kiɛ mi te ni kɛn kɛ yio̱w. Wee dee col kɛ ɣɔk, and then bi kɛn kɛ col kɛ jɛ kɛ yio̱w. Ca päl ba, ca gɔaa kɛ dee päl. Ca gɔaa kɛ dee päl. So nɔmɔ ɛ kɛl bia la lät yɛn la diaal te Gambɛl. Ku duŋ bɛr mɛ cɛ na ŋɔŋ. Kui̱ kɛn kuɛɛdiɛn. Ci kɛn yieth kɛ Nuääri. Lo̱k kɛn kɔn kɛ long time kä thil, kä ci kɔn, thil mi ben kamdan ŋuɔt ti nak state kɛɛl kä Gambɛla. Kä kɔn kɛɛl kä South Sudan kɛɛl. Kä the same state, Jonglei State. Kä kɛn kɔn bä lo̱k. So kɛn ba kä ŋi̱eec kɛ wɛy la kɛ ŋɔaani ku ci kɛ ci ti kɛ culture in jiɛk la kɛn dhɔŋ ro̱o̱diɛn kä lɛndiɛn. Ɛn ma lät kɛn la kɛn dhɔŋ ro̱o̱diɛn thil rɔ̱diɛn go̱o̱r kɛn. Cɛ lät kɛ 21st century. Ethiopia ti kɛ duur nyin wan. South Sudan ti kɛ duur nyin wan. So thilɛ position kiɛ department mi di ji̱n one tribe thin cɛ lɛt. Only if nɛy tɔ kɛ majority. Ce̱tkɛ Nuääri kä Gambɛl leny kɛn bɛr kɛ ŋuan. Nɛy la majority kä Gambɛl kɛ Nuääri. Sometime majority la nɛy kiɛn la te parliament cikɛ dee far kɛ minority. Dee ŋuan nɛy kiɛn ku kɛ majority. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal la̱t kɛ kɛ tɛr nɛy dee kɛ lil. Ca pa̱a̱r kɛ ni naar. Majority ɛ very important kunɛ ba bikɛ tek mi di̱i̱t bi ŋuan nɛy kiɛn all the time. So kɛ ɣöö ruacɛ kɛ kui̱ kä mɛn ci tuɔɔk Gambɛl kunɛ nɛ war against the terrorists in Gambela and South Sudan. Yes, I mean it. The real terrorist kä Gambɛl kɛ bär. I mean it. Nhɔk liɛŋdɛ wala lo̱k liɛŋdɛ mi go̱o̱ri ji̱. Ku ɛ thuɔk mi ca dee dispute, mɛni kɛn ti kɛn dee dispute. Bi kɛn jay ni yɛ ko ci thilɛ terrorist mi la ja la, yes, we are terrorists. Kiɛ thilɛ terrorist mi la ja la ni ciaŋ, yes, ni kɛ duer. Yes, kɔn tok kotoni. Thilɛ terrorist community mi dee mi lar. Bɛ blame ni victim community. I̱ ji̱n tuɔɔk duɔɔrɔ. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ riak jɛ kɛ tɛt, riak na rɔ diɛ näk na rɔ kɛ tɛt. Mi tëë kɛ nɛy ti tɔɔt di nyuɔ̱n kɛ naath nak nɛy ti nyin ŋuan. Ci kɛn ko̱r in dee luäŋ. Dara weakness. Dara duer kɛ majority mɛ kual cɛŋ jiɛk. Where is your power? To be majority di yɛn di la nyuɔth na. How they na keep busy a dor kɛl kɛ run diaal. Tek wi̱i̱ kɔam nak a Nuääri. Ci kɛn te wi̱i̱ kɔam at the same time nak a Nuääri. Min nak a Nuääri during the leadership. Ɛ ɣöö kɛn kɛ ni ker kä 21st century. Kɛn kɛ ker. Ɛn i̱ wi̱i̱ kiɛn diaal kä lat kɛn nɛ ci nɛ Nuääri go̱o̱k thi̱n kɛ wi̱i̱ tɔ bikɛ Nuääri nɛn thi̱n thok wa wä na thi̱n. Amɛn lɛ Nuääri ni mɛ bɛ thi̱n cakɛ joc kɛn bɛ lɛ thi̱n kur gäŋ yɛl kɛ la puɔl yɛn ni cakɛ dee mi na köö nɛ nɛ kɛ bɛr. Lɛt kɛ kä stadium kä Gambɛla. Thit guɔ ca ilony thi̱n dee Nuääri wä kä jɔɔr. Kiɛ gɔk. They were everywhere. Ku lät government pek wä cia apply ca ji̱ cɔl bulɛ thi̱n di wä thi̱n in gol. In wɛlɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci bär ɛ go̱r. Ɛ cäŋ mi ci na yiëë Nuäär diaal tëë di kui̱c bär kɛn diaal. La puɔl in ni riwdiɛn ci kɛn survive la ka mal nak. Nɛy rɔ ŋäc kɛn la government dee kɛ na government. Such a community dee na government. Ti näŋ ni police ni ti lät kä ŋa̱t kä police department rɛy bär ku ci Nuäär ben gaak kɛ bär kä Gambɛl kä downtown without investigation. Bikɛ jam bikɛ näŋ ram kula Nuäär. La̱a̱t government ni wun naŋ a thi̱n kä la protect ni kɛ tet. How bia jiɛn without investigation bia wun naŋ na. Mɛ dɔ̱diɛn ɛn dee lar kɔn mɛn dee nɛ mat kɛn mɛ mɛ dɔ̱diɛn. A kɛ cɛ lar pan kiɛ pan kɛ jɛ ɛn a mal a lar. Nɛ mɛ ɛ pre-plan war on us by Anyuak kɛn ɛ ku support. Mëë tha take a group of Anyuak less than 6 months ago, less than 5 months ago, kiɛ less than 4 months ago. Take a group of Anyuak ti jiɛn kɛ wɛ ti kɛn ɛ Gambɛla. Yɛn lɛ kɛ mission ti kɛn ɛ kɔn ɛ kɛ Culuk la ciɛ manikiɛn. Ɛ kɛn bikɛ rɛ mat Culuk kɛn Anyuak bikɛ rɛ mat bikɛ border line dan bikɛ na bikɛ Nuäär joc thin. Bi Culuk ben kui̱c mi kɛn kui̱c Culuk tekɛ buɔ̱m ti la wä joc kä joc Nuääri ɛ Johnson Olony. Ci kɛn ɛ plan ko ba Nuääri bi kɛn lɛni kɔn diaal kɔn kɛ kan kɛ ko̱r bi Culuk ben nɛ bi Nuääri bi kɔn ben kɛ bɛ ban Nuääri joc Ethiopia. Kɛ then bɛ area Culuk mi Nuääri thin bakɛ ban rum dɛr ban Nuääri joc. So ɛmi ci kɛ rialikä. Ɛ tëë group bɛl i̱ jiɛn kä US kɛn Canada ci wä kä Gambɛla. Ɛ guic tha̱a̱ŋ ni kɛn luaak Kuɔth pal kɛ. Lunydiɛn jɔk ci duɔ̱ɔ̱c tuɔɔk. Lunydiɛn kä wɛth ci duɔ̱ɔ̱c lɔ tuɔɔk. Ko ci kɛn ɛ coordinate. Amɛn Culuk. Ɛn ɣöö nɛnɛ kɛn bi mat a kɛ luɔ̱ɔ̱k. And then bikɛ gaak kɛ Nuääri kiɛn ɛ ci lɛni kan. Bikɛ loc kɛ lɛni kiɛn tëë wal. A tëë kɛ tha̱a̱ŋ Nuääri kɛn kɛ kar bɛr kɛ la kɛn gat a support. Tɛ kɔn bɛr support. Tɛ cɛ gɔaa. Kɛn ɛ rɛm ran rol bɛr di fɛl cɛ i̱ gar. I̱ bi wä ji̱n thar bar di i̱ mɛn fɛl. Kua kɛn a nɛ mɛ kɛn nɛ ni gat nyaadiɛn. Nɛ kɛn ni gat nyaadiɛn cɛ lɛ la cɛ nyaadiɛn a kut luar lɛ ma nan ɛlɔŋ yɛ lɛ wec thilɛ bi lɛ just ku yɛ nyaadiɛn kuɛn. Ni nɛ ni gat nyiet kiɛn. Gat nyaat am nɛ ni gat nyaat. Ji̱n weri pay ben dɔŋ ji̱n ti ka dhaŋ wan ka bɛri ji̱n bar bi di liŋ kɛn. Di kɛn guin ji̱ lɛ wun pɛl na ci thɔk ɛ kɔn kay di nɛ kɛn ku thilɛ kɛ ŋɔth. Thilɛ bi wun nɛ ci lɔ waŋ ɛ can. Thilɛ kɛ, they don't have it. A waste of time. Nɛ mɔ tek nɛ mɛ plan mi ca nɛ kɔn nɛ mi ca rɛl kɛ ɛ Culuk kɛnɛ Anyuak. Bi kɛn dhor te wal bi kɛn claim. Guic kɛn cikɛ bi kɛn tekɛ power, bi kɛn ji̱ kɛny kɛn lɔ bi kɛn mal target. Ku kɛn bikɛ ŋuan. Guic kɛn Culuk bikɛ nyieny kɛ nɛy dɛ bikɛ nyieny kɛ ji̱ kɛny bä kɛ bikɛ yieth kɛ ji̱ pan gak. Anyɛn wee guic kɛn. So nɛ mɛ pre-plan. 100% ta̱a̱ kɛ evidence ni ci bɛr cikɛ jiɛn kä wɛth ci kɛn wä Gambɛla. Cɛ lar yɛ mɛ dan kuun ɛ ci kɛn duɔl kä ŋa̱t kä Pacala. Amɛn rɛy Murle ci na duɔl thin. O coordinate attack bikɛ Nuɛri attack. Ca rial kɛ kɛn jɛn ɛ kual lo̱k cɔal i̱ Murleni ni wä ci nɛ di thin ku mu kɔn kɛ Nuɛr ba yiëë la ka bi nɛ yiëë kɛ kora ka kɔn. Thil mi naŋ nɛ kä duŋdun yɛn bä ku ru Nuɛri mu kɛ ben bi riɛk ni bi jek nɛ ci ɛn bi jek. Bikɛ ben kɛ ciɛn ba dhɔr ba destroy ci nɛ ɛ go̱r. Ɛn bi nɛ diɛlɛ kɛ wɛrɛ bi nɛ diɛlɛ kɛ thil mi ti kɔn yɛn bɛr ci kɔn bi connect kɛ kui̱ kɛn mɔ la dɛ duŋdun kui̱dun. Ca ka ɣer group Murle. Ɛ ɣöö Johnson Olony kɛnɛ mi ci luk diaal dee kɛ nööŋ. And then dee bɛr mat kɛ Murle dee kɛ ben dee kɔn la wee kɛnɛ dee kɛ guic kɛn dee kɛ Nuɛri joc. La Nuɛri kui̱ yiëë kui̱ mɛ ji̱ kɛny kɛnɛ lɔ ji̱ pan gak guic kɛnɛ kɛn dee kɛ na joc. Mi ci na ju displace kɛ gua̱th mɔ dee kɛ lɛn diaal kɛnɛ kan dee kɛn bɔrɔ dee kɛn control. That's what they plan to do. Cɛ go̱r bi na bit. Cɛ go̱r ca bi intelligent gua̱a̱r bi te community. Bia wee bia mi bi lät kɛ na bia jɛ guic. A ca part kɛ na bol bi na jiɛn bi na dua kuɔth kɛ nɛ la officially. Dal ni tok na thäm lat kɛ thäm car cäŋ a kɛl. Society na nyut baŋ thäm car tëk ti kɔn lat a thiŋ di dee lat. Ci na da in a bol. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛn yɛ kɛ cɛr. Bi na car kɛ tëk na. Ba intelligent ba use kɛ nɛ nɔ mi tëk na tëk di la lät kɛ ciɛ bi kɛn kɔn mɔ kɛ riɛk. Intelligent bi te thin 24/7 jɛn ku piny la guic. So kɔn ca kɔn surround a terrorist communities. Ti gur kɔn a really action, really issue. Ko thok duel an nhɔk kɔn democracy all the time. Sometimes, most of the time, democracy mi cɛ kɔn ya. Ku kɛn ɛ ku kɔn la pɛlɛ kɛ ca näk ca kɛ ci kɛn kɔn näk ba la pɛlɛ kɛ kɛn bi jiɛn wun bi na bɛ näk. Bi jiɛn ni kɛn run bi na bɛ näk. So gua̱n bi na wäŋ kɛn lɛp wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ näk na ru kɛ fɛl. Raan dee yɛ thuk dee dhɔrun dee destroy kɛ wee kɛ wee jɛn ɛ friend dun. Kä jɛl kɛ mission to kill you. Wake up. Yɛn ga Nuɔri. Mi ci incident tuɔɔk kä Gambel. Bi thuay kɛ ciɛ moor ni Nuɔri. Mi ti kɛ issue yɛn kɛ Nuɔri mi kä ŋa̱t kä Kilil. Goro bi just bi let it go. Ɛ dɔm moor kiɛ nyi moor. Ɛ dɔm moor kiɛ nyi moor. Ciɛ bi kɛp for life. Min ti lɔ Shuluk kɛnɛ Murle kɛ Anyuak. Ma la ka dhal, min dhal kɛ ca dhɔran destroy jɛ, dhal kɛ power. Ɛn tekɛ kɔn. Ko kɛn do daŋ te wä mat kɛ rodiɛn bä ŋot kɛ wut te wä wuɔ. Ci kɛn dee luɔŋ. Ji̱ Fangak kɛ ji̱ Keny kɛ Lɔw mi met kɛ yieth kɛ Shuluk kɛ Anyuak kɛ Murle dee kɛn luɔŋ. Ci kɛn dee luɔŋ. So kɛn ɛ te dhal ko̱ri kɛ kä kɔn. Lɛt kɛ 24/7 kɛ plan kɛ wee dee näk kɛ jɛ lɔŋ kɛ dee displace. Ɛ jɛn kul guic kɛ rɛy Murle, rɛy Lɔw kɛ ji̱, kɛnɛ ji̱ Keny. Amɛni, Fangak. Ca ɛn border line thiek kɛ kɔn kɛ Murle ca päl. Ci na tekɛ fear. Kä mi cia tekɛ fear ca yɛ joc. Ko̱ŋ ni kuac kä Ethiopia kui̱ mi ci na lɛ kak thi̱n. Rɛy ruɔ̱m ni gua̱a̱th ɛmɛ ni gua̱a̱th ɛmɛ pul dɛŋ ci na wä ruuk ka thi̱n ni Murle ni. Ca kak päl. Ci ciɛ nan cɛ wä ŋa̱t cɛ wä juɔl. A jɛn bikɛ kɛ, bikɛn bi tɔ̱ɔ̱c. Wi̱c kɛn kun na baŋ. Ba gaat bi naŋ. Ba ɣɔk naŋ, ba na näk. Kanɛ Ethiopia thok wa joth ni Murle ni kɛn jiɛn ka rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Ku guɔth diaal jɔk kɔŋ ni kua ca pɛl tham ni thi̱n. Kä ma kuey. Ca riwdɛ ca pɛl. Mi tok na luny thi̱n ta lɔ bi nɛn bi na luny thi̱n ko ci na riel Gambel. So ti kɔn kɛ la ri issue. Ca kɔn joc mɛth ci kɔn ŋäc. Kɛn ni ti kɔn ti nhɔk kɔn ni ko̱r ci mëë ci ca naŋ mëë ca ma nyuɔth ko̱r ci Fangak kɛnɛ Shuluk. Diw jɛ cikɛ liɛŋ. Cikɛ liɛŋ kɛ waŋkiɛn, kɛnɛ liɛŋ kɛ ji̱thkiɛn. Mëë dan cikɛ liɛŋ kɛ ji̱thkiɛn. Mi ca nyuɔth ko̱r cikɛ liɛŋ kɛ waŋkiɛn. Kui̱ kɛn nɛn mɛn kɛc kɛc. Ca kɔn surround a terrorist communities. Ti go̱o̱r real issues. Thim cɔal i̱ forgiveness. I̱ ca kɛ päl, i̱ ba kɛ päl, i̱ nɛy cikɛ kuɛɛ. A nɛy ca mɛ i̱ ŋut thilɛ cɔal i̱ kuɛɛ. Ku raan mi ŋi̱ yiëë kui̱ cu ram mi tekɛ power cu wä declare kɛ jɛ. Tit kuɛɛdu all the time. Cu mi jiäk tok kɛ nhiam kä kui̱ kä ŋa̱t kä kui̱ tribe du. Gua̱a̱n ɣöö bi jiäk bi tok kɛ nhiam kä ti kɛ power. You have to have a power. So nɛy tin kɛ terrorist kɛn diaal, Shuluk, Murle, Anyuak, kɛn diaal lät kɛ kɛɛl kɛ bi kɛn kɔn näk. Kɛ diaal lia̱a̱ di li̱w kɔn ji̱ kɛny kɛ Lɔw kɛ ji̱ Pangak kɛ kui̱ through Murle. Yinɛ kui̱c bɛ lotdɛ ŋäc kɛnɛ. Mɛ lo̱k kɛn ɛmɔ. Mɛ lo̱k kɛn Murle. Ŋu kɛn kɛn mi ko̱r wor, mi kɛn kɛn ko̱r min jɔny kɛn wär mɛ wun a yieth Murle. La lɛ la ŋuɔ̱n diɛn kan bi kɛn kɛ mat kɛ kɔn. Ŋu kɛn kɛ mɛn ŋu kap kɛ Murle ko̱r kɛn mɔ ko̱r ɔ bikɛ tekɛ tuum. Mɛ guic kɛn ɛ Murle nɛ naŋ gat kiɛn. Ŋu kɛn kɛ ben kɛ tuŋ bi mat kɛ Nuääri ɣöö bi na yieth rɛy Murle, bi na yieth Murle ro̱l yɛn. Thilɛ ci kɛn ɛ go̱o̱r nhɔk kɛn yɛ nhɔk, they like it, they support Murle kɛ piny. Kuan a bɛ lany pul Murle jɛ gaat kɛ naŋ pan kɛ jɛ kac. Cikɛ diɛl pa̱ny kun ɛ gua̱n tɛ̈r an a Nuäär. Mi lɛ kɛn a bek kɛn Murle ni bek kɛn bi naŋ a tɛk ni dee Ethiopia kɛn bek kɛ dee rɛy ber ba kua nyuɔk kua jiök kɛ tet wiaa nɛnɛ ka gua̱th mɛ. Ɛ yɛn kun a la min kual a la na secure guayɛ. Gambɛl cia bi nɛ diɛl ba law nɛ am ya ŋɛc ɛmɛn ni Nuäär mi kan bi nɛn ba thiec ji̱n ŋa ca yɛ ŋɛc dini. Intelligent bi te thin. Secure bi te thin all the time. Ba na ba kä gaŋ kɛ tet. Ca ti diɛl ba law. Ci na bi nyut ba thim lat kɛ. Bɛ tekɛ plan 24/7 kɛ wɛ dee kɛ Nuäär näk jɛ. Dee kɛn la nyan ni kɛ buɔm. Kuti kɔn buɔm di. So kɔn lɛm na wɛn kɔn. Cuanɛ guic ni mɛn ji̱ tuɔɔk Gambɛl, ca ci duɔɔk tuɔɔk däŋ wä thuɔɔk, ca bä lɔŋ federal government, federal government ca na wä näk Ethiopia kɛ how many people ya thuk kä Gambɛl. A Murle ni ca ŋu lat a kɛn. Ikɛn ni yieth kä South Sudan. Ku ca bä rɔ bi ŋu, ca bi ŋu. Thilɛ. Nɛ kɔn lät kɛn yio̱w kɛn Gambɛl. They don't care about ji̱ Gambɛl. But ji̱ Gambɛl, kiɛ kɔ, kiɛ Nuer community in particular. Banɛ tëkdan gaŋ kɛ tet. Banɛ ŋɛth ni our own security, kiɛ own protection than any those kind of fake government. Yeah. Ɛn cɛn bä jɛɛny ɛlɔ̱ŋ. Ku a weekend, I mean a weekday, ala ban luny jɔk cäŋ dɔ̱diɛn. Min dɔ̱ŋ dee la dee mathin before kan jiɛn kiɛ min dee ruacdɛ kulɛ nyɔk repeat kɛ jɛ. Ku buk pɛlɛ ni conclusion. Ala kɔn ga Nuɛri diaal ni tekɛ West. Particular kɛn diaal ku Gambɛl Ethiopia community represent. Tin ku lät kɛ la kɛ ku Gambɛl Ethiopia represent. Thilɛ yɛ media. Thil nɛ ruac ti media ko bi kɛn bɛr bi kɛn respond. Bɛr tekɛ media ruac kɛ kui̱ Nuɛr all the time, Nuɛr kɛ refugee. Yɛn ɛ diaal a lɛr Ethiopia tin tekɛ West guɔth mɛ. I don't know why cia ruac bɛr. Ti lɛt bɛr kɛ. Cak caŋ ni kiɛn diaal go̱r kɛn warɛgakni. Ruac kɛ federal government. Bi ni yɛn cia ruac kɛ media. Cia warɛgak gɔ̱r kɛ federal government. Thil gɔny gɔny lɛ diɛn kɛ kui̱ bär. Sometime guic yɛ federal government ni ciɛŋ la nhɔk ram la gɔny ni ciɛŋ ba wä dɔŋ tëëk duer dɔŋ tëëk cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ram biɛtdä di wä yɛn guan duer. Assumption ba create and then ba turn against the Nuer community. Yɛn i̱ diaal in te kä ŋa̱t tin ku Gambɛl represent ti yɛn ti kɔn lat representative. Gɔ̱a̱n bia dhiɛn, at least bia dhiɛl tekɛ show one time a week enough. Bia ka̱ny ni bɛ diaal bia bä lat. Bia na nööŋ ni Gambɛl somewhere ni diaal ku Gambɛl represent bia nööŋ bi wä ruac kɛ show. Ba ka̱ny bɛ diaal ba kɛ ben, ba kɛ ben gak. So gua̱n wä yɛn Gambɛl community kä West gua̱th mɛ bia kä media. Bia kä media. Mi go̱o̱r in ben cäŋ go̱o̱r ben Naath News Network bɛ host. Bɛ lat gua̱th mɛ. Bɛ ben host. Kɔn diaal Kɛ kɔn Nuɛri. Kɔn ji̱ Ethiopia kä kɔn ji̱ South Sudan. Kuti kɔn two countries. Ci mi te a nyuan kɛ two countries. Te kɛ South Sudan, te kɛ Ethiopia. Ɛn group bɛrɛ pay jiɛn, cɛ jɛ ci kɛn ti jiɛn, ci kɛn wä Gambel kɛ last month kiɛ so. Riwdi ni ji̱ Pacala. Kɛ ruac gɛ lɔw kɛ bɛr. Kɛn ti kɛ meeting kɛn Gambel. Ku ni kiɛn support. Ku Nuäär ni jiɛk ci ni kɛ näk. Wa ka̱ny diɛl ci kɛn kɛ lieth kua ka̱c wa kam ni kɛ kuäär Ethiopia federal government. Makalkiya. Kɛ wi̱c muɔ̱n gɔy na rɔ din a tet. Dee kac believe sometime mi cɛ rɔ repeat ti nyuŋ dee wä dɔŋ thok. Yɛn Nuäri ni tekɛ kä Gambel represent kä Ethiopia community represent kä West gua̱th mɛ. Gua̱n nu cia yɛn cia bi nyuur bia dhil ruac. Ku ruac dun ba liŋ gua̱th mi nɛ tekɛ Ethiopian community. Ci kɛn respond. Ku nyiŋ bär gur ba la anytime mi jɛ happen, incident mi happen. Ba investigate, ba air out. A jɛn wä na, a jɛn wä liŋ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cuan lɛ ni nan sɛ ni kä West gua̱th mɛ. We are at war kɛ terrorists. A lɔ jan ca test kɛ just simple event mi tɔt. But ŋi̱ni ri̱i̱th ɛn a bikɛ ji̱ ro̱l a bikɛ ŋu. Kɔn canɛ focus kɛ real issue. Ɛn wi̱c kɔn ɛ problem number one priority. Kɛn ɛ go̱r kɔn ban kɔn bith kä social media ban ruac kɛ thok Nuɛri. Instead of na ban ba wi̱c ni mi dɛŋ ni Nuɛri. Show mi dɛŋ ni Nuɛri. Show mi thil mi tekɛ disrespect. Ba ku lɔ guic ni kɛ kɛn gɔw tɔ liw na kɛ tɔ. Cɛ gɔaa. Community la tëëkɛ plan. Ci na nyur ba. Bi kuäär ti ja kuany bikɛ car bi na leny kɛ cɛr. Kɛn kuäär ja kuany bi na leny kɛ cɛr ku kɛn ruac community. Bi kɛn experience, bi kɛn gain, kɛn diaal. Ci na nyur ba, wecɛ nyur ba, ci na nyur ba. So wuni, wake up. Yɛn ni diaal ku represent Gambel, represent la kuäär. Mɛn members ni. Kɔn ba bi wä guɔth kä na ni wä bia bi ruac kɛ kui̱ ku mɛn il bär lat ba respond bi ni diaal bi kɛn ŋa̱c. Ruac ber ka kä media ku kɛn ka tɛk ni Nuɛri. Thil bär lat social media ba tekɛ show ku bɛ lat nɛ kɔn ti kɔn duel ji kɔn Nuɛri ndɛ. They will never do that. Ci kɛn a bä lat. So ta̱a̱ bit kä baaŋ mɔ ji̱n wula riɛk Nuɛr mɔ ji̱n tui̱ gan Nuɛr mɔ. So yeah, ɛn cɛn bɛ rɛth ɛlɔ̱ŋ di lar wun nɛ. Yes, Gambela cɛ bä tekɛ peace mi te ban wi̱i̱ kɔam a lab governor. Cikɛ fit to lead. They are not fit to lead. Ku thilɛ terrorist community mi den a ruac. What can you expect? Group of terrorists ci mat, ci nyur kɛɛli kɛ tekɛ leadership. Do you think dee mi gua fairness dee kɛn daak kɛ Nuɛri kɛɛl kɛ bi Nuɛri te mi gua bi lɔ Nuɛri te thilɛ jɛ. Gɛŋ ni Nuɛri. Ni wandu ji̱ refugee mɛ ji̱ ram mi dɔ̱ŋ dap yɛ Gambel. Yɛn ka Nuɛri in ku Gambel represent cua nyur ba kɔn a bia ruac. Bar ba confront ni nhiamdɛ ba nyuɔth mɛn dui̱r kɛn. Ci qualify to be called terrorists, Gambela terrorists. Ci qualify, over qualify. Kɛ ji̱n exactly ji̱n the fit definition. Exactly. Ti gua̱r din na din naŋ thin. Ti gua̱r din din naŋ thin. Ku tëëkɛ bɛr nyi ŋuan ŋa̱c kɛ thok Nuɛri. Bɛ lat kɛ thok nath. Kä bia liŋ bɛ lat yɛn bɛr. And then yɛn nhɔk yɛn ni min nhɔk yɛn ni mi yɛn tekɛ mi tekɛ cuɔ̱ŋ duɔ̱ɔ̱r bi yɛn nhɔk ku ba yɛ moc kɛ cuɔ̱ŋ bi yɛn nhɔk. Yɛn kok ni Nuɛri bɛl yɛn ni Nuɛri kɛ dueerun. Nhɔk yɛn all the time dueerun bia lɛl ala cuɔ̱ndun bia turn against the Nuɛr. Ɛn min tekɛ yɛ bia wä lät Nuɛr kä lät yɛn bia jay. Ko terrorist gua̱n jɛ yɛ jɛ thuɔk lar. Wuni ben a defeat yɛn Anyuak. Be careful. Number run wä kuɛ. Bia lɛn run bia lose. The population bia lose. Cuarɛ Nuɛri wi̱i̱ la ji̱ tɛɛr. Nuɛri cikɛ ji̱ tɛɛr bɛr. Nuɛri kɛ nɛy ti go̱o̱k ti nhɔk a bɛr. Jɛn kun a la kun kɛ nyiɛ kun. Be careful kɛ näk Nuɛri. Kɛn ɣöö be careful kɛ wun ni thil community mi dee cieŋ kɛ kac kɛ generation to generation thok thok mi lar. Dɔ̱diɛn be careful. Cua ŋot kä mi outdate mi ci lät i̱ wun ni kɔn bakɛ cuɔ̱ŋ kä lɛnda thil ran tin diɛn go̱o̱r ni mɛ lɛnda kɔn bɛr. Ŋäcni jɛ ti kɛ lɛn Ethiopia mi ti kɛ ji̱n ba Anyuak Ethiopia. Nɔmɔ system ti thi̱n ki gua̱a̱th tɔ̱ ithinɔ. Ci ɛn du derɛ tuɔɔk kä federal government dee car dee ret kɛ jɛ. Kɛ nɔ dee jiök ba bia jiɛn thi̱n cia bi cieŋ thi̱n. Ca kɛn government kɛ buɔ̱m sometime. Ku lɛn mi kua ɣöön ɛ federal government ɛ duŋ government. Yɛn ŋi̱eec rɔ kɛ thuɔ̱k. Palɛ kac mi tëëk kɛ bär mi ci duɔ̱ɔ̱r dui̱r. La bɛ la ni mɛ duer ran. Ko nɛ nɛ kɛ wɛni baŋ kiɛ bo lɔc bär. Yɛn wä bi yɛn ŋa̱c cäŋ kɛl. Ala wu piny mɛ, piny la bak, a cäŋ a bak a bak dɛ. Mi piny a bak for sure. Ci ni diaal, ci kɛn a wä kɛl. Yɛn, bia jɛ thony. At this time ɛn bia ŋa̱c Nuer community cɛ bi nyuur nyɔk no more. Ɛn ni bar mi wä Nuer nɛ kɛ luc kɛ bi na duany mac. Ba respond kɛ wee ca respond jɛ. Yɛn gaat ŋuɛni diaal the White Army kä Gambel. Go̱o̱r kua̱rkiɛn bia duɔl kɛ kɛ. A bia lar ma kɛl kia ku bi nɛ duɔl kɛ kɛ ti yɛn thi̱n ku our problem kɛ Gambel la state. This community ka Anyuak. Tini kɛn wi̱i̱ kɔam, governor randiɛn, financial randiɛn ram mɔ, all department diaal bakɛ mention. Ba puɔ̱ny ɛn ba nyuɔth. Ɛn ɣöö len ni ɛ federal government ɣöö nɛk kɛn ɛ itini. Culture yɛn ni ɣöö ba na nɛk. Bi bath ben, bikɛ Nuɛr ka̱m raap kɛn kɛ nɛk. Bikɛ ben kä area Nuɛr bikɛ tɔ̱ɔ̱c, bikɛ ala ɣöö bikɛ disappear, and then bikɛ Nuɛr däŋ bikɛ riŋ away. Len ni ɛ yɛ wal yɛn federal government ɣöö nɛ gɔnɛ bi na understand. Kä bia lar bär. Kɔn Nuer community ci bi tuɔɔk ci nɛ la kä system da wu thil mi cɔal i̱ forgiveness. Kä bar mi wee nɛ nyɔk nɛ. Whether luc kɛn ra nɛ kɛn yɛ kam dumni. And then ci nɛ no more. Thil mi cɔal, thil nɛ peace kɛ kɛ. Wee ji̱ kɛn lɛ lɔ yɛn wee bi nɛ lat. Ku kɛn ti nɛ ti kɛ terrorist community. A ji̱n wee liŋ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Raan ba moc kɛ gua̱c cuŋ thi̱n. Bɛ tekɛ gua̱c cuŋ na thi̱n ci na ruac. Mi ci ben gua̱c kööb na yieth kɛ ko̱r. A jɛn wɛl in wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ka. Ca kɔn dee yak ni ti one, two, three. Community mi di̱i̱t mi dee nyuɔn one, two, three community. Anyuak wä Anyuak kä ŋa̱ni. How dee na nyuɔn ni tɔt? Nuɛr cuc kɛ mɛn ni lɛt kä United Nation. Mɛn ni lɛt kä ŋa̱t ni lɛt kä refugee. Nuɛr kɔn ti a juc kä South Sudan tin cieŋ kä kɛm ni as refugee Ethiopia. Cuc kɛ wa kɛpɛ kɛ ŋa̱t kɛ kuan thin creation. Cuc kɛ bɛr kɛn buny ji̱ bɛr tini. Caŋ kɛn Nuɛr kɔn ɛ jiäk kä Ethiopia. Ɛ kɛl mi dee address. Ɛn Nuɛri tin te kä Ethiopia ku kɛn ɛ kɛn kun a la nyuɔt tɔni refugee. The issue, the concern kɛn ɛ tin jɛ nɛ. Ku yɛn a liŋ ti kɛ kuɛn mi bi wi̱i̱ kap kɛ kuɛn kɛ ration la kap kɛ 45 day kɛ 1 month, I don't know, cɛ cak forget. A wi̱i̱ jiöŋ ji̱ nɛnɛ issue du ciɛ kɛp. Ɛ cin wec kɔn wɛl tɔ cɛ rɛ jɛ issue du ciɛ kɛp. Ram mi ti defend 8, defend 10, ko ti kɔn gaat nyuan. Bi luny jɔk ni baŋ ba jiöŋ ca jiöŋ ni issue du ciɛ kɛp. Mi cɛ ben pan ni ran dak cɛ ca naŋ issue du already. This in way kɔ kɔn destroy kɛ jɛ. Nɛ kɔn la refugee cuc kɛ lɔŋ ko mi guic buny. Ji̱ ti lä cir kɛ bɛl mi lɛ ri kɛɛl kä United Nation. Thil kɔn raan. What, aŋu di pɛk nɔ ka. Wuni gaŋ na kɛ tɛt. Gaŋ na kɛ tɛt. Community jɛ dee jal kɛ baap gaŋ na kɛ tɛt. Nɛ kɔn bakɛ thuk kui̱c mɛ kɛ buny, they just need money kɛ ciöt refugee. Mɛn go̱o̱r refugee ci kɛn mi la lät. Tam kuɛn ca bi nööŋ kɛ wec dɔ̱ŋ ca calculate kɛ jɛ. Bik ben kɛ direction in mi different. Jin kulɛ tuɔɔk kɛ wun nɛ jin ji̱ ben pan ci nɛ wi̱i̱ ŋa̱t la karu cɛ ca kɛ pan. Mɛn yi nɛ ruac ran kɛm wi̱i̱ la wi̱i̱ ni jɛn. Kat kɛ ciöt Kuɔth kan ben guamɛ kan ben dhil kan ben wal tham yɛ jak kat thilɛ. I̱ wun nɛ ca naŋ. Rarɛ diɛn no. Tëëkɛ. So bi nɛ kɔn bikɛ cuuc. Ko yɛn Ethiopia ko nyuɔni refugee yɛn ka Nuɛri lɛ ri kɛ lil. Ma tɔ̱ kɛ Nuɛri kɔn. Dee system ni diɛn dee la United Nation wä bi na kap kɛ yɛ ku tiek ni la tiek ni wiɛthin kɛm ti Nuɛri thin bä ti jek kɛ ni riaŋ kɛ riɛk na. They don't care ku la tek ni jɛ community. Dee system ni diɛn dee create dee la United Nation wä bi na kap kɛ yɛ ku ti na complain along ku lam ni ŋuan bikɛ ku ni kɛn kap kɛ UN. Kɛn region ni kɛn kɛ pan kɛ jɛ. Ma dee system ni diɛn dee create mi dɔŋ fingerprint. Wuna kɛ line. Ca ti du ca scan ni kɛ long time. Du nu tha̱a̱ny nɛnɛ. Di rɔ repeat. Kiɛ mi kɛn wu tha̱a̱ny di jiö nɛ ci kapan. Ko fingerprint di cɛ line. Ɛ thuɔk. Ɛ jɛn wee bi nɛ kɔn bikɛ survive. Nɛmɛ ɛ systematic. Ɛ jɛn wee nak Nuɛri indirectly. Ɛ jɛn wee nak Nuɛri indirectly. Jɛn wee la thuɔk community indirectly. Cɛk nɛ kɔn lɛ ri United Nation ŋa lɛ ri UN tɔn ni exactly lɛ ri UN. Complain jɛ cɛ riɛr loŋ ni ŋuan la ruac ni ŋuan. Wuri cin kanɛ kɛ wa jɛ kap kɛnɛ kap gat tam ci kanɛ kam kat bä. Wa jɛ na kap ci nɛ kap. Wuni. Bunyi lual tɛn kɛnɛ kɛ bɛ thilɛ kɛ luɔt. Ɛ jɛn kul wee Gambɛlɛ kɛnɛ thiäŋ. Ca nhɔŋ ni na bek kun nɛ ŋuŋu. Ba bɛ naŋ ni yio̱w tɛn na kul thilɛ ŋa̱c lat. Ba ko ŋuan ba yɔn nhiam ko yio̱w di nyi ŋuan. Nyin kul ben kɛ jɛ bek ni kɛ gua̱a̱th cuc kɛ thin ben ni Gambɛlɛ ti na riaŋ. Kɛ kɛnɛ wan ba destroy ni Nuɛri. Kä kɛ lil kiɛ community mi thil nɛy ti lɛt kä area mɔ ti guic kɛ riɛk ɛn dee Nuɛri näk. Thok kɔn refugee kɔn cakɛ protect agɔaa cakɛ kä mi rɛy cin enough. Tëëkɛ ni lɛ ni business within camp, within that camp ti Nuɛri thin bä. They're making money kɛ cuc Nuɛri. Thil nɛy ti lɛt kɛ kui̱ nath kɛ dek nath kɛ nɛy diaal dɔr kɛ refugee ti a joc kɛ South Sudan. Ce̱tkɛ bɛr tin ti a joc kɛ South Sudan cikɛ ben dhɔr yɛn. Mɛmɛ kɛn a kac wun nɛ Nuɛr refugee kä kɛn kɔn ben kä social media kɛ Anyuak refugee tin ci kɛn Gambɛl. Kɔn cɛ go̱o̱r ben a lan nonsense cɛ go̱o̱r ba ben a ŋo̱ thin. We have to stop nonsense. Mɛmɛ real issue. Duŋ bɛr a real issue. Cuec Nuɛri a responsibility kɛn ɛn Nuɛr. Wee bi nɛ kun bi luɔk a jɛ di. Wuni wi̱c muɔ̱ɔ̱n na indirect. Nɛ kɔn cikɛ cuuc kä UNMISS ni te cieŋ thin as a refugee dee wecdiɛn. Ci nɛ kɔn cikɛ cuuc kä Gambɛla kä Ethiopia. Nɛ diɛl kä UN ciaŋ nɛ kɛ nɛ kɔn cuuc kä United Nation. System kɔn al nɛ kɛ jɛ kɔn cɛ rɔŋ. Käp ci kɛn käp. Ni ŋuan ci kɛn käp. La yɛ in ji̱ thok luɔk dɛn nɛ mi ci ben pan. Kula kɛ yɛn ɛ lɛr Gambɛl kɛ yɛn ni yɛn Nuɛri Ethiopia. Mi kun Nuɛri kun cuuc ti cia bi nyuɔr kä Uganda kä state dun. Claim diɛn ma ci liŋ yɛn ɛ. Wuni kɔn i̱ diaal te wä ɛn Nuäär. Wuni canɛ talk sɛn, canɛ talk negative talk. Ruacnɛ kɛ real issue. Cɛn kɛ bi ni politic. Ana ruac kɛ ruac mi gɔaa. Duŋdan kɛ Bär kɛ Culuk kɛ regime ti kɛ Juba. Cɛ rɔ kɔn ɛ kɛɛl. Regime ti kɛ Juba kɛnɛ Culuk kɛ Bär, they working together kɛ way ba Nuäär ba destroy. Ku tekɛ Nuäär phobia. Gui̱ni nɛ mɛ cuɛn gui̱ni kamdan kɛ political failure tekɛ nɛ kɔn South Sudan. Ɛn ci kɔn mi lɛ la real issue kä social media. Ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö kɛnɛ diaal nɛ kɔn diaal lo̱c Juba diaal kɛ part of Salva Kiir ɛn nɛ kɔn. Mi wi̱i̱ ŋot kɛ hope. Ɛn ruac kɛ baap kä Nuäär diaal wakä South Sudan. Mi wi̱i̱ ŋot kɛ hope tëëkɛ mi bil dee, there is a hope kä ram mi tekɛ Juba mi lät kɛɛl Salva Kiir. Bi cin ni kɛ liep ji̱th ben thaar ben jɛ thiak ben ji̱th ben thiak ben. Duni wan wuni kɔn kɛ dɔŋ bi kɔn li̱w bi gaat kɔn ram kɔn te bi kɛn ni dit bi kɛn ni duni jɛn ba dɛŋ ni jɛn ba ŋuan ni kɔn jiɛn already. They will die. Bi gaat kiɛn bi kick in, they will do the same thing. Ji̱th ben thaar bi kɛ li̱w. Nan just assumption. Thilɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛ guur kä ji̱th ɛ wä luny jɔk ci li̱w ci ni dum ni wal. Lɛm ni brain dan. Wee näk na direct. Ba näk kui̱ kuan. Ba näk kui̱ rɛw. Ba näk kui̱ juath. Kɛ puɔ̱ny ko̱o̱r kɛ mac. Na la cɛri la kɛn i̱ diaal thiee kɛ your tribe diaal thiee kɛ ji̱ mi kɛ ji̱ tɛɛru lɛ wul lo̱k kɛn yɛ. Bro, kɛ bɛ bum. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n a nyɔn nyɛɛl ɛn a lɛn a banɛ thuk kɛ dup go̱o̱l. Bɛ ben kɛ topic mi gɔaa kui̱ Christian kɛ I will target it very deep. Cɛn a bi cɛn mi yar tonight. I will come up kɛ topic kɛ kui̱ Christian de kɛ bɛ criticize reason by reason. Not just bɛ lar jɛ Christian jiɛk. Mɛn jiɛk bɛ plan. I will come up kɛ cäŋ ni diɛn. Mɛ ku liɛŋ ni wä lo̱k liɛŋ ni mi go̱o̱ri ji̱ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛmɛ kɛn i̱ ŋuan kɛn understand kɛ wee lɛt na wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Yɛn Nuääri tin te kä Ethiopia tin lɛt kä Kilil. Cia kɛ refugee Nuääri kɔn tin cuc tin cia nyuɔ̱ɔ̱r. Nɛ kɔn li̱w all the time. Nɛ kɔn thil kuan mi kam kɛ mi rɔŋ. Nɛ kɔn kua destroy ku jiök ji̱ ci region ci kä pan, ci kä pan, ci kä manda. Alo la ɣɔak ni la thok ba ɣɔak ba la ba ɣɔak ni ji̱ wer kɛ hit da. Wun lɛm ni wän kɔn. We are at war. Cu wen ko̱r mac. Ko̱r economy kä. Ko̱r ɛw. Ko̱r insecurity. Ko̱r terrorist. In the same war. Mi ti kɔn was in big number. Di kɔn dhɔran luɔk wan kɔn lɔŋ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n la cuŋ kä mɛn bi luɔk, ci bi cuɔ̱ŋ kä mi ci bi nhɔk, mi ci bi luɔk. Ti ŋuan ni kɔn kɛ ɣɔ̱a̱n ca na luɔk. Mi kɛn kɔn ran unite. A Nuääri. Thilɛ diɛn mi ben nhial kiɛ piny muɔ̱ɔ̱n. Mi kɔn bi luɔk. Thilɛ raan. Kɛn kɔn i̱ tini. Whether ci kɔn car kɛ generation dan mɛ. Ɛn bi gat kɔn lɔ car bɔ. Kiɛ ci kɔn car kɛ time mɛ. Bi gua̱a̱th ben before kɛn kɔn dɔk. Bi ran ŋa̱c wun ni wow. Ni mi kɔn tuɔk mi dan. Kɛ ti diaal tini ti guiy nak kɔn tini diaal bikɛ cäŋ kɛl. Bikɛ ruɔ̱c nyuɔth. Kɛ bi pua̱ny kɛn kɛn lat na ti jiɛk bikɛ wä jɔɔc. So ca kɔn miɛn kɛ dup ti go̱o̱r kɛ wee ba Nuäär ba destroy yɛ. Yɛn kula wee wun a wä Jubɛ. Ran wä Jubɛ. Ku yɛ kɔk yök. You know, ci mɛk $20,000. $100,000 mi a kam nyi bɔ. 1 million, 2 billion, yök wec muɔ̱ɔ̱n. Kɛ zero, thil kɛ lɔt. Ko kam ŋa ji̱ ko bi ta̱a̱t bi päl, bi ta̱a̱t dun bi päl, bi wä ta̱a̱ mi jiɛɛŋ mi niw. All the time. All the time. Mi kuany kɛ kuäär. Ram mi thol luɔt a ca mɛn kuany kɛ community. Ku mɛn yier Nuer community kɛ ni di thol luɔt tin te nhiam kä politic kä South Sudan. Ni di thol luɔt te nhiam kä politic kä South Sudan kɛn moc kɔn riɛk tɔni. A ram mi thol luɔt mi thil Nuerism mi ci ŋɛny Nueri mi ci duɔr a yac kɛ yac Nueri a ca kuany kɛ duɔr. Cua mɛn kuany kɛ leadership. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mëë nyɔn nyɛɛl. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n liɛŋ naath kɛ nyɔn nyɛɛl. Jalam ni mɛn näk kɛn kɔr yɔmdiɛn ni kɛ bam. Lɔth kɛ to death. Kua pay bärä kɛn the nɛy ti ca torture, ti ca enslave, ti ca lɛn in ca daak. Ca kam cɔl Christian kɛn yieth li ki duer wi̱i̱ na ni ciɛŋ social media. Ɛn topic bä kulɛ wan bɛl nöŋ ciɛŋ dɔ̱diɛn. Ɛn dia pɛn thin duŋ cɛn pɛn thin. Lɛm ni wɛŋ kɔn. Mi ci duŋ Nuäär ben mi tëë mi näk Nuäär pal ni nyin kɔn diaal cɛn mi na luɔc thin. Ku ɛn nan di kɔn thin di kɔn li̱w ci kɛ nɛy diaal ci ti li̱w ti. Tin cɛ la nyuak ca na di nyuɔn kɛ terrorist ni. Banɛ diɛl kɛ wee go̱o̱r kɛn. Ca na dee näk nɛy di thil power. Ci power in wun bi kɛn Nuäär a luc. Imi ko̱r ben yɔ bak bɛ nɛ tɔt cikɛ nɛ tɔt thilɛ criminal. Mi la pal kɛ mi jɛ ko̱r ŋok la jɛn. Mi la na luek kɛ jɛ wun nɛ mi tuɔk ni tɔt ko̱r ti thim ci kɛn dui̱r. Yes, na la luek ko yi kɔn mi jiɛk la. But at this time cuɔ̱ŋ nɛ yi can cɛ li̱w. Is dead, is no longer alive. Kä tha̱a̱ŋ nath, I know ŋot kä tha̱a̱ŋ nath. Cuɔ̱ŋ nɛ yi can is dead, is no longer in use. Yɛn wee bi na liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n liŋ na nyɔn nyɛɛl. Nyɔn nyɛɛl jɛ the only way. Thilɛ negotiation ka nyuak kɛ round table. Kɛ la yɛn society. Kɛ terrorist community. Go̱r kɔn ni opposite, go̱r kɔn mɛn lät kɛn a jɛn banɛ use, jɛn go̱r kɛn, jɛn bɛ kɛn understand. Mi cɛ ben la ko̱r, yes, waŋ kɛ jɔk kiɛri ɛn thil ram pal kɛ, whether kɛ ben mar kɔn, mi ca pɛl pany kɛn ba tekɛn ba waŋ. Kan kɛn wen kɛn ba kan. A jɛn the only language bi kɛn understand. Ku wi̱i̱ kɛn kɛ pɛl, bɛ kɛ ba yɛn a, bɛ kɛn a nɛk run. The same people cia pɛl bi yɛn nɛk run ko thilɛ kɛ ŋɔth lɔ yɛn thilɛ dɛk mi jiɛk ɛn mi gɔaa. Nyɔn nyɛɛl. Ci raan cieŋ Nuäär waŋ expect the same. Ci raan gaat Nuäär näk expect the same. Ci Nuäär cieŋ jiɛk expect the same. You can never negotiate kɛ terrorist. You don't waste time ko bi ruac kɛ ram terrorist. Ko bi blame ni duer, bi blame ni ji̱ kɛ duerɛ. Bi ji̱ puc ko bi accept wun ni mɛ ci rɛt kä lɛt jɛn. So bä take a break. I think cɛ mi tu nɛn bɛ ben bɛ nɛy lɛ bɔn. Cɛ lar mi dan maybe cɛn bä wä kä thɔ wɛl kɛl ba puɔc cuɛ bɛ lɛl in brief. Kɔnɛ tut. So kɔn mocɛ music and then tut bi nööŋ kä studio. For sure. Thank you for your coming. cuanä. Dɛrɛ guami kɔnɛ cuŋä jɔw kɛl. Dɛ Nuɛr guami cɔlɛ rɔy Nuɛr kɛl. Dɛ kualɛ jiɛk ti dɛrɛ rɔlɛ ka̱n cuɔ̱ŋ. Dɛ Nuɛr guami kɔnɛ cuŋä Nuɛr ŋuan. Dɛ kɔn gɔw mi cɔalɛ kɔn mi Nuɛr kɛl. Teri ti ŋuan ni wal te ca lat dɛ ŋuan dɛŋ. Bi duɔr tuɔk bɛ wä thɔŋ ni wee Nuɛr. Lem nyɛl la tuarɛ tit kɔn la tin. Idur a ben ni jɛn mi dap a nak baŋ. Jɛn ɛn cɛ jɔɔc li kɔn a lɔŋ kam dɔri. Kua guic kɛ wi̱ny mi dit kɔ thɛlɛ dor mi lɛŋ kɔn. Jɛn ɛn mɛ thuk kɔn a thɛlɛ kɔn jɔw kɛl. Ɛn la mɛ mɛ bi thuk mi coli Nuɛr kɛl. Dɛ puɔlɛ ji̱ kɛ ti dɛ kɛ rɔlɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ dor ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ jaŋ ni dor mi cuanɛ. Idɛrɛ guami kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dɛ Nuɛr guami cɔl ɛ rɔy Nuɛr kɛl. Dɛ puɔlɛ jiɛk ɛ ti dɛ kɛ rɔlɛ kap cuɔ̱ŋ. Dɛ Nuɛr guami kɔn ɛ cuŋ Nuɛr ŋuan. Dɛ kɔn gɔw mi cɔalɛ kɔn mi Nuɛr kɛl. Ɛŋu mi thuk kɔn, ɛŋu mi nyun kɔn, kɔn a nyur kɛ carɛ. Kɔn ɛn kɛn ŋuani diaal liw ni kɛn kam dɔri. Thil ma dɔdan ɛ jɛn ɛ thuk kɔn alɔŋ. La ci ci kɔn cɛ cäŋ ɛ ram mi lɛ ni thok. La kɔn a päl dɛ ɛ bɛ cuɔ̱ŋ a dee. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ jany ɛ dor ni cuanɛ. Idɛrɛ guami kɔn ɛ cuŋ. Tut, tëëdi. Malɛ, malɛ. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa, jɛ Samuel, malɛ. Cia ba, cia thiaŋ mal. Cia thiaŋ mal. Jɛn kini ba, kini ba, pay piny ba kini ca gɔaa. All right. Ɛni cɛ kɛn ni mɛnda. Cɛ kɛn, cɛ kɛn. Ɛ lo nɔ tharɛ wän tɛ la tha ba dɛk. Oh, tha ba dɛk in the morning. Wow. Tha ba dɛk, tha ba dɛk in the morning. Tha ba dɛk. Yɛn a wä dini. Kɔn a thin, kɔn a thin, kɔn a wä dir kä West Coast, kä USA. Cɛ gɔaa, gɔaa ni yɛn. Gɔaa ni ma. I hope you, now, thilɛ, there's no place like home. Thorun. Yeah, ni lan yɛ di kɛ stress ni dial, stress ni dial cikɛ jiɛn. Kan ŋa̱c tëëk, thilɛ la kɛ right now. Yeah. Stress kɛ wä nɛ time bɛ, ni la wä ni ji̱ kɛl kɛ time bi rɔ wake up kɛ jɛ. Stress kɛ wä lɛl jɛ bil lɛl wä pay kɛ bil di pay ni cɛ lɛ wä thin nɛ ni lɛl kɛ ni kɛ online ci bä gɔaa cɛ wä gɔaa lɔŋ wä ja. Ya cɛ gɔaa kɛ time da giŋ rɔ. But kuɛl pay kɛ gɔaa lɔŋ ni bi moc kɛ guɔth, I think in the last kɛ thar din bɛ nyɔk a law. Ciɛ di jɛ mɛ nan, but wur ne ci nɛn kä back door la wä ci jany a little bit mi ŋuɔt a ruac. So cɛ gɔaa lɔŋ topic dan jin ci nɛn la wä kä ci liŋ kä. Ruac kɔn jin thim i Gambela issue, war against the terrorists in Gambela and South Sudan. Ŋäc kɔn wur ne ti kɔn ko̱r bä kɛ terrorists ni te kä South Sudan, ti nak na kä Ethiopia, the same people nak na kä South Sudan. Guath naŋ rɛw. Ni cɛ gɔaa lɔŋ ku ne bi mɛn bi lat bi lɛ mat thin ku dɔŋ ti guath mi ŋäc lat update lat kɛ rodiɛn. What is going on? So ɛni welcome ku bi mɛn lar bi lar. So you will be the last person ku dɔgin la work ne you. Ɛni welcome. Tut kɛ wä. Gɔaa, gɔaa Samuel cɛ gɔaa ci lɔc tɛth. Mɛn dee ruac thin alɔŋ, Mi cä fiɛl rɛy yɛn kɛ mi gɔr kɔn lat mi ci kɔn bä ruac thi̱n lot bɛ kɔn moc kɛ riɛk. Kä cä guic bä gua cä ben thi̱n ɛ jɛn di riɛk dan thi̱n ɔ lɔŋ ko. Ga̱a̱cnɛ kɔn tin te kä refugees camp guamɛ kä näk kulɛ. Wänɛ kä näk mi cal jiw ni mɛ wänɛ kä näk kulɛ tuni wänɛ kä thɔy yɔm ni kɛ tɔtɔ te jɔk te thar pa̱a̱m dɔk kɔn. Ci riɛk mi di̱t cɛ tuɔɔk ga̱a̱c. Mɛn tuɔɔk thi̱n mi wee ti thil ram mi gɔaa mi bɛ. Kä Kilil in ku kɔn mi ku na lɛ te tɛt kädɛ. Thil ram mi gɔaa mi nɔ Kuoth lɛ kun ta̱m min ci carä bä cɛ wi̱cdɛ wil bä kɛ ta̱a̱n wä ŋɔak kɛ jɛ wil wi̱cdɛ ko ni din ca nööŋ kɛ Nuääri. Ko system bunyni ɛ wä ba jiök ji̱n bi resign. Gɔr resignation letter wä bi resign puɔ̱nydu gua̱l lat in ti tin bi resign tin ci lat ciɛ thɔl. Kɛ nɛmɛ, kɛ nɛmɛ, kɛ nɛmɛ. Käm ni update ɛŋa guic mɔ ɛn within that papers. Gɔr yɛ piny wä ŋa dee guic ɔn ni dee gua̱a̱t ni mɔ dee replace. Bi kumɛ kulɛ wä guic tin mi ram mi ci ni bi nhɔk bi ni ben kɛ mɛn guic ni. Mi ji̱n guic yɛ ni di ca nööŋ kä Nuääri. Cɛ wil wi̱dä, cɛ wil wi̱dä mi cakɛ ni wil ni wi̱dä completely ko cɛ nyoth wä kɔn. Ci kɔn go̱r wä banɛ rɔ luäk kärɔ. Go̱r kɔn wä banɛ rɔ dan destroy kärɔ. Kɔn kä Nuääri kärɔ dan cɛk. Gar ko riɛk a ca kap kɛ ni kɔkiɛn ni. La ni ti gɔw ram mi gɔaa mi dee na luäk mi ti ga ideology Nuääri mi ti ga ideology system kä ɣöö nɛ mɛ dee na luäk kɛ jɛ la ba̱ny kɛ raar ca gɔr. Kä mi ji̱n guic ji̱ leth in tekɛ bɛr. Gat cɔl sanɛni James Wukani gat ti tɔ̱ kɛ very experience. Ti ci jäny kä kumɛ Ethiopia ŋäc kɛn history cɛn thiec kɛ raan kɛ wɛr kɛr ni dee lat kɛ liw nɛmɛ from Haile Selassie, from Menelik, from who ŋäc jɛ dee kä ŋäc kɛn diaal. Ti ci dil ti ci raan thɛɛp kä kumɛ ca kä lath ɛ bɛr. Ca kɔn kulɛ wä nöŋ yiec dhɔl ti tiɛni ti kui̱ni wä nɛnɛ kä i̱ kɛn cɛ wi̱i̱ nyuur wi̱i̱ kɔam mɔ duel in dan ti jɔɔdu mɔ duel ti jɔɔdu mɔ ji̱n ga̱a̱c i̱ cɛ wi̱i̱ nyuur thi̱n i̱ ɛŋu dee lɛt kä na. Ability mɔ kui̱ kɔn Nuääri. Ɛn täämɛ mi ji̱n guic jɛ kä nɛy ti kä refugees camp ɛn täämɛ nɛmɛ nɛy ti näkɛ. Ɛ leadership te Gambel ciɛ leadership te kä federal. Ko na nyuɔr kɛ Ethiopian government but lakin region in nyuur yɛn thi̱n ci region Somalia ni kui̱c ɛmɛ luäk kɛ nɛɛkiɛn ti la refugees as Ethiopian people side. Tekɛ kɛ leadership mi gɔaa nɛɛkiɛn gɔw kɛ ɛ mi cikɛ yiëth kɛ wä rum ni te kɛɛl kɛ kɛ cikɛ wä rum ɛn governor region kɛ duŋ Somalia cɛ wä rum ni cɛ kɛ move ɛ jɛn cɛ kɛ jiök bɛ yɛ naŋ kä serving place mi gɔaa mi ca yɛ bi wä tui̱t ɛ jiɛk. Ca kä no̱o̱ŋ ɛ gua̱a̱ mɛ rɛy Addis. Wec mi cɔal i̱ ŋa̱t kä go̱o̱ri wanɛ mɛ kam go̱o̱ri kɛn mi cɔal i̱ Tutuma gua̱a̱ ca wä ŋɛ̈ny ni kɛ thi̱n ɛ gua̱a̱ mɛ ca kä la̱th thi̱n ci ka sɛɛr. Mi ji̱n guic jɛ kä refugees in te Gambel gua̱a̱ mɔ tɛmɛ nɛ mɛ ga̱a̱c mi ji̱n guic jɛ min jiɛk ɛ dhɔran tɛn mɛ. Min gɔany kɛ kɔn kɛ jɛ bɛr. Kuakä lɛ pen kuän ala kuoth in kam kɛ raan. I don't know, let me see. Nɛmɛ ɛ jɛn kam kɛ family ni dhiec ɔ nɛmɛ. Kam family ni dhiec muɔc kɛ cukɛr kɛ jɛ muɔc kɛ kat kɛ jɛ ɛ nɛmɛ. Nɛmɛ puɔ̱nydɛ. Ɛn opportunity goro bɛ lat ɛ gɔaa kon mi nhɔk kuoth ɛ dɔ̱ŋ di wä rɛydiɛn kɛn gua̱a̱ tɔth ɛmɛ. Bä wä ni kɛ kulɛ kä bä wä kɛ ŋuɛn yɛl goro bä wä thi̱n. Ɛn cä ruac kɛ na thar pan dhɔrä gua̱n ta̱a̱ thi̱n cä ret kɛ jɛ gua̱ cam idan cä ruac kɛ na. So it was very dangerous. Ko kɛ refugees ni ti kɛm ni kɛ diaal cikɛ ben wi̱i̱ car ŋuan nan kɛn ni ŋuan nan ŋäc kɛ bɛl ŋäc jɔk car nan wä ni kɛ ni kuer gɛŋ. Ɛ jɛn ci kɛn kuer jɛ mɔ kɛ tɔŋ ŋuan nan kɛ tɔŋ kɛ tɔŋ kɛ tɔŋ ŋuan nan ca kuer jɛ wä nan. Wä yieen ni kuer gɛŋ ɛ tɔŋ ŋuan nan. Ala tɔŋ ti ca kɔk bä dɔ̱ŋ di kɛ kɔk kɛ 10 bir kä 10 bir wi̱i̱ kɔk ŋu. Cäŋ da̱ŋ bä puɔ̱ny da̱ŋ bä kä ci kɔk kɛ 10 bir na kɛ never. Puɔ̱ny da̱ŋ bä kä mɛ tɔt in ala mɛ tɔt in nan in la kɔn a cɔl in sambusa mɛ tɔt in la kɛn a mɛ la lɛl kɛ la ji̱ ram wä kɛ ti ci ŋua tɔt in puɔ̱ny da̱ŋ bä kä ci kɔk kɛ 10 bir. Ci kɔŋ ni jɛ kɛ 10 birr puɔ̱nydɛ nɔmɔ ni puɔ̱ny cual kɛ tämɛ la cual bɛl puɔ̱nydɛ cɛ wä kä 5000 birr. Ala $50 US. Puɔ̱ny cual kɛ cɛ wä kä 5000. Buny tiɛ ci ŋɔak kulɛ store ni wal ni tämɛ ci ku kɛn bɛl nyɔk ɔ turn back kä refugees ko cɛ thil mi bɛ. Cɛ thil income mi bɛ nyɔk ɔ ben kä refugees. Kua kä lɛ nyɔk kɛ kuan, kua kä lɛ kɛ bɛl kɛ yio̱w ti nyin ŋuan kuk yio̱w lɛ jiɛn. Min thoŋ kɔn, min yɔ̱ŋ kɔn, min yɔ̱ŋ min kɔn kɛnɛ pa̱ny kɔn kɛ Canada, kɛ US, kɛ Australia, kɛ Europe, everywhere. Ɛ jɛn ɛmɛ, jɛ lat ɛmɛ, ɛ jɛn ɛ yɔ̱ŋ kɔn ɛmɔ. Ala ɣöö kɔn ca kɔn tɔ̱ cɛr kɛ guäth nyin ŋuan, ca kɔn tɔ̱ cɛr kɛ buɔth, ca kɔn fani kɛ bi buɔth kɔn. Nɛ kä yɛn mi ca yɛ fani kɛ buɔth, ca yɛ nyan gua̱a̱ cam kɛ duɔth thin. So bi yɛn slave, bi yɛ rɔ̱dun submitted. You become a submitted kä raan. Ci bi lɛ tekɛ power. You have less power. Kɛ ji̱n puɔ̱nydu ca kuän in ri duɔr ku lat kɛ jɛ la power ca woc tet kä du ja tet kä raadɔ diɛn. Bɛ nyok kɛ jɛ kɛ lo̱w nɔ bi li̱w. Di ŋut dɔ̱diɛn kulɛ nyɔk ɛ lat. Puɔ̱ny nɔmɔ kä puɔ̱ny nɛ tämɛ kä Gambɛl tämɛ, this is a torture mi jiɛk. Put aside this, take a leadership mi tɛr kɔn ko ŋa̱c jɛ, there's nothing outcome gɔaa mi bɛ guic. At least bi Kuoth kɔn luɔk walɛ ko it should be the last day on this discussion today. O dee gɔaa idɛ bɛ te cieŋ kiɛ cɛ bɛ te cieŋ Gambɛl. This will be the end of this today. So kä bi dun an a pal kɛ ciöt Kuɔth kärɔ̱. No, pal, but kä nɔ kä pal diaal la mat dal guic kä US kɛ wɛl kɛ pal diaal la jam kɛ guic. Yeah, you're right. Pal kɔn ni ciaŋ kɛ pal kɔn dɔ̱ŋ ci kɔn ni jɛ ko tɛmɛn cɛ tuɔɔk kɛ ni ti pal bɔk kɛ Gambɛl. Ɛmɛn la bɛ rɔn kɛ gulɛ lɛl. Cɛ jɔɔc ɣöö nɛnɛ thilɛ pal mi gɔaa ko ji̱n mi pali kä lät i̱ duɔ̱ɔ̱r ni rɛy duël Kuɔth, lät mi jiäk ni rɛy duël Kuɔth pali ko guic ni waŋ ni ŋa̱t kä guic ni waŋ ŋa̱k kiɛ jɛn ram mi naan pɛli kɛ pali la Kuɔth. Ɣöö yɔ cia step on door kä cuc. Bia rɔ̱dun ya nhial kä nɔmɔ lot ɔ bi dee Kuoth kɔn kulɛ liŋ di. Ni mɛ ci yɛn step kä dɔɔr bia rɔ̱dun ci wä ya nhial kɛ kärɔ̱. Ni jiɛ kal duel Kuɔth. So kɛn dɔ̱tɔn ni ci Kuoth kɔn bi liŋ jɛ, but kuay mɛn bi kɔn luäk. I have no idea mɛn bi kɔn luäk kɛ tɔl kɔn Nuɛr. Thilɛ jɛ kuay jɛ. Cɛ jɔɔc ɣöö kɔn, we don't know our really problem. Problem dan jani within ourselves. Ko kɔn la kɔn rɔ̱dan humiliate kä rɔ̱dan la wa ŋak. I̱ ŋak kɛ wä nɛnɛ tiɛk mi gɔaa mi tekɛ jɛ mi dee nɛn mi tekɛ ability. Ɛ jɛ ram mi ba kulɛ näk ni puɔ̱ny mi ba kulɛ go̱r ba destroy, ba gur, ba gur, ba gur bɛ thil nhiam. Bi na kulɛ lɔ pa̱a̱r. Bia kulɛ lɔ yic ko yɔ bi la̱ny cuɔ̱r the same thing. Ba wä puɔ̱t kɛ ŋak bɛ wä jiɛ ko ji̱n mi ji̱n ko ji̱ lɛ kan ɛn kan jɛ kä ji̱. Ko cɛn bi lat ŋuan but goro bɛ jɛ kä ji̱ yɔ mi ca. Yes, bia kulɛ ŋa̱c ji̱ kɔn Nuɛri. Kɔcɛ lɛr in dee lar kɔn ci kɔn dɔr bɛl gu ci kɛn dial kɛn ti lar kuɛth kɛ human being ci kɔn kɛ pɛl, ci kɔn kɛ bɛl. Completely ci kɔn kɛ bɛl, to my honest. Nɛy tin te kä refugees camp ga̱a̱c li̱wkɛ. Li̱wkɛ lia̱a̱, li̱wkɛ. Lia̱a̱, lia̱a̱ thilɛ ɣöö ŋa̱t ya̱ckɛ kɛ di̱t na mɛ ruac kɔn ya̱ckɛ na na. Kɔn tɛmɛ ci nhial cu te thilɛ nhial mi dɛm. Tin kɔn ni nɛy ti kɔn la pur jiök duel kiɛn mɛ kɛnɛ baŋ ni ti la liŋ rɛy dhɔaran ŋuan rɛy tin ŋuan. Ci nhial te. Ci tɔt in dan kɔn te ruac kɔn pay bakɛl ni mɛ on the 8th kä June. Tɛmɛ bɛl ni kua la cam kɛ tɔt kɛ bɛl pay bärɔw. Wä kɛ pay bädäk. Kan ni piny ni bɛl in te thɛra mi ci cɔm ni yath ni jɛn piny in te. It's gonna be too much. Thilɛ cɔp i̱ ca ni yath ni jɛ piny tɛ mi ruac kɔn tɛ. To be honest with you, I'm telling you the truth. Thilɛ cɔp i̱ ca ni yath ni jɛ piny ca bɛl kulɛ tɛt piny bɛ kulɛ ci bɛ kulɛ dɔny. Thilɛ jɛ. It never kɛn ni tuɔŋ ni jɛn. It's another condition. Puɔ̱ny refugees camp ni ci rɔ kulɛ wä duɔl gua̱a̱ kɛl i̱ liɛp ni wä ba ni nööŋ duɔ̱ɔ̱r. Ca kä block. Kɛ bɛr kɛn ɛn ram kula ram di̱t ni jɛn mɛn kula lɛt kɛ tet kä Kilil ɛ bar. Lot do̱ cikɛ yio̱w cikɛ bɛl ci kɛn kɛ riet kui̱c wä kä pɛny do̱ yi. Ko bi nɛ kiɛn kɛ kulɛ jek ci kɛn kɛ riet kui̱c wä kä pɛny cal mi ko bi nɛ kiɛn kɛ kulɛ jek. Ca mɛn cɔl i̱ ca ŋuɛ yel kɛ ŋu kɛ sɔ yɔm kɛ ŋu kɛ kulɛ wan kultuni tɔtɔni. Ɛ ben kɛ jiwni ca kɛ pɛl. Thil mi jɛ kɛn. Kɛ wa tor tor di mi mac kɛn mun bɛr kɛ jɛ. Ci kɛn cɔl i̱ mun Ethiopia, cɔl kɛn i̱ mun bɛr. Kualɛ kui̱c in guac jɛ kɛn thin nɔ. Ruac mɔ. So ɛn nɔmɔ tämɛ jɛ ni tuɔɔk ɛn mɛ lɔ ruac kɔn. This is what is happening. Ɛ jɛ tuɔɔk cɛ ni kua kɔn. Ya, yɛn goro bi, ya kɔn kɛ weekend banɛ tekɛ ba more detail banɛ kɛ gor. Di juŋ ji̱ wun nɛ bi wrap up. Ko tamɛ bɛ geng. This top. Ya, mɛn dɔ diɛn. Topic. Ya, gur nɔmɔ, ya, nɔmɔ jɛn di ruac. But kɔn pal nɛ ko nɛ bi dee Kuoth kɔn luäk. Ɛn cɛn bi ruac lɔŋ mɛn gurɛ. Ɛ wä mi tëëkɛ tam kɛ weekend. Ɛ duŋ refugee bi kɔn ruac. Rɛw de, lon ko gor wä nɛ ba lat. Ko tam leadership dɔŋ wä bɛnɛ. Bɛ ŋa̱c wä mɛn tëëkɛ mɛn näk na. Tëëkɛ mi yɛr Gambɛl. Tëëkɛ mi yɛr region in dan in ti Ethiopia ni tin kä Gambɛl wä ni kä gurɛ biɛ thɔŋ mi tëë mi yɛr. Ko mi li̱w na kɛ buɔth kɛ wä nɛnɛ ca ŋɔak ca kɛ block ɛ ji̱ tɛra. Kɛ wä ci kɔn kuɛn bi jek bi kɔn kula ni ti bi na kula wä mi li̱w na kä nɛ kɛ na at the same time. This is terrible. It's not good. Lɛw dɛ wä mi tëëkɛ Kuoth mi dɔ̱diɛn la pal ni. Pal tuɔkɛ pal ni tamɛn kɛ wä nɛnɛ kɔlɛ te leadership mi gɔaa mi bilɛ bɛ. Kɛ kɔn ca kɔn kam ɣöö dee kɔn tekɛ ram mi di̱t ni jɛn. Ram mi di̱t ni jɛn ka dee lɛ gɔaa ni ɣöö gaa dee na dee waŋdɛ lɛ lɛp gaa. Dee Kuoth na lɛ luäk. Dee ni di ca ŋun kɔn Nuɛri kɛ kui̱ ŋɔan dan dee kɛ lɛ dee Kuoth kɛ dee gua̱n jiäkni kɛ lɛ wä yɔr gua̱ yɔr kɛ thi̱n. Ɛ jɛn in di lar nɔmɔ. Mɛn dɔ̱diɛn duŋ bɛr. Duŋ nɛn ti cɔl tɛɛt ti bi kɔn ruac thin ti mi go̱rɛ ba lar ti mi a lɛ rɔɔdɛ ni ti mi lɛ rɔɔdɛ. Ɛ ma kal ba go̱rɛ nyak jɛ mu yonɛ nɛ ci kɔn bia sɛ ko kɛn ji̱ kɛn ni kɔn kɛn wa nɛk. Kumɛ dan. Bi kɔn tekɛ tɛm. Ɛn jɛ nɔmɔ. Walɛ dɔŋ bɛ agenda last ŋa̱t kɛ ta̱a̱ Gambɛl mɛn bi tuɔɔk yɔ. And then I will bɛ jɛ kɛ information yɔ. Ɛn cɛ gɔaa ci lɔc tɛth. Okay, cɛ gɔaa tut. Thank you very much. Ɛn bi nal jɛ private. Ɛn cɛ gɔaa lɔ. Anyway, ɛn tamɛ ci wä dan jɛ thuɔk. Banɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Maybe weekend. Runɛ Friday, Thursday, cäŋ tekɛ show. Kɛ weekend for sure ban tekɛ show. Probably maybe Friday or Saturday, Sunday off. Ci lɔc tɛth lɔŋ ko cia ben kä Naath News Network inɛ dial tɔni. Topic na wec kɔn kɛ war against the terrorists in Gambela. Kor kɛn a thuɔk ko terrorist ca tɛr kɛ wun nɛ bi na yiëë bi kor tek ba ni rɛ joc. Ko terrorist ŋic kɔn ɛ kɛ ni la pɛr na kɛ nak gaat, nak mɛn, nak wuni ram tek disability. Ŋak kɛn thor biɛli. Yɛn wun nɛ bi kɔn cuŋac wun nɛ kɛn a lɛt every time. Ni mɛ ti na mɛ ti federal government ti Gambɛl duec kɛ na mac kua thiek kɛ na. Cikɛ area dɔŋ ki kur yɛ thin nɛ jɛn ca na duac mac thin nyɔk ki pan kɛ yɛ for sure ki pan. Yeah, so deal kɔn kɛ terrorist. So ga Nuɛri ti kɛ lɔc Nuɛri tin guic dee wec gaŋ. Wuni community la tek system ci na nyur ba. Bi dhil tekɛ laat, bi tekɛ kuar, ca kuany kɛ bi lɛt kɛ interest Nuɛri diaal. Kɛ country mɔ. Yeah, so ɛni ci lɔc tɛth ɛlɔŋ, canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, ca community na attack, kɛn i̱ di guic kɔn ɛ wun nɛ ci di yieth kɔn kɛ ruac kɛ jiäk, banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ti diaal bikɛ thuɔ̱k mi wath ben. Ɛn lam tekɛ liŋ kɛ näk ɛ Nuɛri, bi wä guut kä jɛ lam jiääk mɔɔlkä. And this time, waŋdɛ can cɛ li̱w, ran ci use no more. Lan kɛ wä nɛ ca ci ran wä kɛ ciɛlɛ, bi wä kɛ bä kɛ ciɛlɛ. Anything mɛ lat expect the same. Cɛ i̱ bä kɛ rɔk, kɛ ŋa̱t kɛ, I mean, kɛ fɛm, kiɛ cɛ jɛ lɛl kɛ ŋu. Anything mɛ ca lat kä ji̱, ba loc kɛ wee ca lat mɔ. So i̱ lɔc tɛth kɛ wä cia ben kä Naath News Network yɛn diaal. So ɛni ban lɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Ɛni bia tekɛ mal yɛn diaal, yɛn diaal kuc dɔn. Ɛni good night.